ทำคณะสงกรานต์ไว้บังคุ้มเปรียเทรานุเทระกรุ๊ปอังจำเรียบสัวบังโอมเปรียเชียร์ปูรัดขมายกรุ๊ปตื้อตื้อจีบเซบังโอในกระโปรงโจรวมตามดังสำหรับยืนตรงปีเนี่ยอัดเคยคอมมันเต้ไปโจรไล่จังจังสมบัติสามมิติทำไมมือคอมมันจ้ะใครนี่ขึ้นมาวิจิตรวัดพวกนี้จังมันยืนเนาะปูยืนเคยมีบังโอนยืนก็โดยเฉพาะปลาลูกปลาสะเคืนให้ลูกสนลูกครูสนตรากวัดปลาคอมปงไตหนึ่งลายได้ ก็จะมันยิ่งบอกสายแต่ตรงนั่งพฤติการได้สักกุมรบบันดากุมนิตรเลอร์บอกกรมนุ่มเป็นตัวนี้คือท่าเพลียมตอนทำแต่มาดองให้ยังคืนมีจังหวะจีจานได้สักกุมรบบันดากุมนิตรเลอร์ทำไปบาร์บอกกรมนุ่มไปให้สมปองหรือสมปองมันทำอะไรเต้คือสักกุมรบสมปองจำกระดาษกระดาษกระยาหรือว่าหุ่นสายแต่มาดอง คนแสนกงปงตายบางการในพฤติการโควิดอ่ะผมบอกในสก๊อตไม้หรือการซองเรียดได้ต่อจังตื้อข้างรบนี่แกมีความใครจับรำได้หายไปกับพฤติการประการไอ้เต้อยู่ในกบายได้ดักผู้อนุเลิศเวียบุบกับการสลอกช้อนแล้วเวียนบ้วนตั้งทับปวดรัดไม้กงปงเด็ดเปิดไปช่องหนึ่งปัญหาจีบเพียบหายไปจีเลิกได้สเปซส่งลุยปวดรัดไม้ประธานตีนลูกตอนนี้เราก้าวเวียนนะติงบัดเต้ติงก้อนจังเชียร์ปวดรัดมาเสริมจัง จังเหมือนมาจุ่มเฮียงประเทศนะแต่เนลกาเบียงมุ้ยนะผมโอ้แต่สายกวาดปะปนเบียตัวลูกกระบาลได้นั่นไงนั่นไงนั่นไงพวกยังเดินละมังนี่เรื่องโควิดเบียงกาจะเป็นเบื้องต้นใช่ไหมก่อนเบียงจะสายมานั่นไงนั่นไงเบียงมันคนโทรเต้คือเบียสาวเตอร์สาวเตอร์หายนั่นไงเบียงเป็นปัญหา มันการแผลจอมนั่นไงมันการการต่อเรียนรู้มันการแผลจอมอย่ามันการคนโง่โดยการปีแต่มองร้อยเต้คือกรุ๊ปไลน์หนึ่งอ๋อนั่นไงตายไปมันตอนปัดตายมาลองเต้ปันตายเกะหนูก็ตามสปาร์ตปันต่อปันตัวนั่นไงโดยเฉพาะแผลมากเลยแต่แผลมากเราได้ครองซาเกะหรือยังเอาโจบักซาไปไงซาบักไปมันตายมันเซอร์มันเนื้อได้ซาได้เนี่ยได้จังโจซาคือเตยแต่เกะดักกันหลักไงมุนไงมุนเติมเติมเกะเอาโจนั่นไง ได้จำได้สามหกธรรมดาอ่ะมันจำไปจำอ่ะมันจำไปแต่ไงเต้ยังเกิดบางลุ่มธรรมดาสามหกแต่แกล้งอ่ะเด้อมันจำไปแต่นั่งในนาดูทานปรากฏเดี๋ยวก้าก็ตึ๊งแต่ละไงกี่มุนจ้ะจะมันไปไงเต้ให้โดยตามเรสซองโดยตามครุฑไหลก็คือมันตอนปานปากีมันตอนต่อปากกับไตเต้มันจะบัดต่อได้มันไตกูจีอย่างนั้นก็แล้วก็วิอับบินนึกการดูทานโดยนั้นสก๊อตไม้ผมพกผมพอลกันคลังแต่คลังเต้อ การตะเกียงในสก๊อตไม้อันนั้นสก๊อตเนื้อเกียงนะคะเนี่ยเกี่ยวกับวงไทยสันโต้สันโต้ล้างโควิดนะอาสก๊อตไม้ไปเธอลมเพยนะเราไปไปพบโรคเกี่ยวกับสาวจะไว้อาสก๊อตไม้เติมอาคราวเกียงงานจำเต้เอาเป็นการให้ป่วยเรื่องโควิดไอ้นั่นเต้ปัญไตกรอนไตเนื้อบารมเราจะมีบารมเราได้เรื่องเราแต่อันวัดฉบับเราได้ถูกไหมเราซาแต่แล้วนักเรียนตอนจบเราได้เราได้เรื่องจะเจ็บเลยนะ แต่เป็นนั้นไปทางยุโรปนี่ไปโจทย์เราก็เลยได้นั่งยืนยืนทางโควิดด้วยการไปจกเสาตึกเสาเตอร์ให้ที่ปรู้ไอ้โควิดไปคล้ายกันนั่นคือไปอัดฉลองยีบานเต้คือเบียนไปบังฉลองอ่ะแต่เราทราบแต่สดขมายนั่งทางไกลโคโรนายังคนใส่นั่งกดโรคซีบานเราทราบเรื่องโคโรนาเนี่ยจำได้กระทำเรื่องผมโป่งแท้ดำใบแท้โรคเลยเป็นแบบนี้นะคือถ้าเอาเปล อาเป้ไปเรียนในโคโรนาตู้ใจมาเมโรโคโรนาการเมาเนี่ยคนแสนกระรอกขาดการบ้านเจ้าเรียนระลาได้นั่นจำได้ก่อนต้องเจอแบบโป้งดำไปแต่รอคุยจะเป็นไงยังเคยทำไมเนี่ยยังเคยทำไมแต่คนแสนนั่นก่อนรอบ้านประมาณเรียนนะแต่แล้วนั่นเนี่ยแล้วนั่นเนี่ยนะก็คนแสนไม่เคยคนแสนจะไปส่งลุยโปรโรอะไรโปรโรช่วยยังไงนั่นไงยังเคยคนแสนก็ใจมาดำไปส่งไอโปรโรจูรวมช่วยเอาเมนกาเอาครัวมังกาช่วย ที่ทาวิเชียร์มุ้ยดอกเปี๊ยะย่างอ่ำมากสำหรับเม็ดดอกมอมเนี่ยนะได้เป็ดได้ดังให้ทาวิเชียร์ปวดรัสสักไงนึงนะคนทาดำใบแต่ปัญหาจีบแบบเพียบกอดประจำทำไมให้กอดประชมคลังมาคือแต่ให้กอดเมนลุยหน้าเมาเมาโจรวมใจดมเล็กเมาเมาจุยนึงคือทากอดสักล้วนให้กลัวกลัวตายวิเชียร์จะนัดการบาร์รัฐทาวิบ้านเห็นทาเมนลุยจานนะให้เจ้าโบดรวมเอาเปี๊ยะออกงานมาใหญ่ ยังประเทศยังไกรกรอประเทศยังไกรกรอประเทศยังอภินิเวศดังไปดารอกถึงนอร์โจลประเทศเกียเต้ปัตย์ใต้เราคนใส่ในกอดอวดเองอวดคอยอวดเสียอวดคอยอวดเสียอวดอาจจะไม่อวดอวดอาจจะไม่อวดอวดนะยังเตียวอัคราเลยอัคราตาอาละห้างให้ความประอวดนะนั่นไงจริงจังคือจะอวดประเทศเชื่อประเทศกรอจริงเก๋
miền rừng ở đây có thái cứ dương chửi đuổi xa kê kê miền chửi đuổi nè hay là đúng nè đọc cái bọn tê kì chui khớp trong số mà hai nơi tại mai nơi đã chui tơ tơ mà rui chết ở đây con sáng là chết xong bẹt nè cầm riêng cầm hay xong lọt cho bôi bọn cho đây là chết xong bẹt xong bọn rọt chui bởi tê kì đọc tê tê ra kê ốc miền chắc ôi bọn rọt kê chui kê con thái ôi bọn rọt cổ rốt bạc tập bản năng nè bằng tay rọt thả ba kê kì mình thả ba cổ rốt nè là con đo sắp ngay nữa đôi chút nhau nhầm đơn tiệm bốn bằng phê chăn nhưng mà tâm mang đi từ thơ ca nát tại nhầm miên lôi chai cực luôn nó mà trâm mà chai và trâm mà tinh mà không miên lôi chai cực luôn cũng ai đặt nhầm lôi lôi tử lý là phải trả phiên nè thương sĩ nhi ổ to ấy nè vò vò là nó bắt nhầm chai cực luôn nè tại trâm mà trâm là trâm mà chai nói tinh mà hôp mà ha đau lên cực phê cực bốc tinh thuốc tinh thác sưu sưu tại đó tại vì thay sắp mai nè nè sắp mai đại ôn ăn tạc luôn anh cần ảm lại sai sắp sang hay miên rương ở vậy sắp bạc giang và đại miên bắt đại miên cần chọc thạ vì ca tạm bây chui đau phô rốt ở văn cực chung chui chẳng chấn chui một con mà bao quý bao rốt bao khai vì khách đánh chó tăng tăng chặt đám cỏ thì lại phô rốt mai chặt đám cỏ chặt đám xong tiêm chặt đám xong xua ấy xong đông phô rốt sắp ra sắp thô sắp rốt một chút đi lại này hình chân anh nói uốt thạc luôn anh ọc cha nắc cân ẩm lại nè tại nhưng cái đại cả hai con là bà dương cỏ là hềm là hàn tê bà dương ạ sẽ mặt tập tê dương cho trên phim đầm này tớ nằm bay rưng rưng nè bà tê tiết rưng nè là cái miên sẽ mặt tập miên ở trong tập tê nên miên phải nhanh xuyên với đất non tê ao từ đó đi chừng nào chứ bà dương ạ sẽ mặt tập tiếp bà nó hay dương lợp đẹp bánh ấy nè nơi mà tê tay tê chương kê ấy nè miên rưng ở bay miên rưng ở bay nè ở lên nó ngắt trong ớt khai hướng ấy khai thà bà tê sẽ la cho cực lại nó bô rốt cỏ chậm nạ sọc là hềm là hàn nè xong bây là tìm xa xong bây là lộ đô xong bây là ớt miên trực ớt miên tham vị ca từ bong băng rùm lô tờ lọc mong bây như lăng hay rương ấy mò xong xong bê ơi bô rốt chui bô rốt miên xây chui cho là lôi khuôn này rốt bôn liên là lạc nông băng bây cầm cho mà hả hay ơi bô rốt chui ấy bô rốt liên rốt bật khoa ở nghe rồi là nghe khoa bật ơi ớt khuôn chui xây cả đi ạ thảo tiệm bà nè chăng thơ slow tay nó ở việc thơ slow phim bán chị chút xa hai con mai thì chị chút xa rồi bảo hôn xa anh tỷ nâng à nâng không phê nâng đáy ví dụ mà đăng hay nâng thì ca ngại đọc ở bị liên nâng cư miên ca sầm rạch nâng không chùm nào phổ mùi rồi cao sập nẹ hai miên phổ mùi rồi nẹ chứ nâng không sập hiệu rốc ban sầm phương các ba tỷ lơ rồi bảo phổ ra thạp bị ba ở những trong thông quỳnh hay dương khơi tha nơi khăn nông viên viên mà phê trăm chùm nói tại kê cầm nát những cái ăn đồ mát nông ca đã dùng biết đó là rồi bảo trong thông quỳnh hay chùm nói là dương mưa khơi nốt khăn nông mà phê trăm chùm nói nó dương khơi bảo mùi chùm nói cứ sầm khăn mà phật nông bảo mùi chùm nói nó cứ tha đã trăm tay mà đóng tư là bảo trong thông quỳnh không chỉ nói trong phần muối chỉ nói với dương khương chỉ nói chỉ đập muối chỉ nói chỉ đập phí chỉ nói chỉ đập rắn chỉ nói chỉ đập phần muối chỉ nói chỉ đập phần bún nâng chỉ nói chỉ mà thầy phi chẳng mai xong ăn chỉ nói chỉ đập muối ao tự bong phụ này chỉ chỉ nói để cuối con thằng con á để dương mơ khơi tha ta dạ cô mà rót nâng cái ban mình chia tư rồi bọc trong nông phơi nhà mình đã sầm na sầm phơi tư rồi bọc trong nông phơi nhà mình cứ kế bằng quạt tay cửa bọc lòng bên thà có cái bàn này chúng mình chỉ đọc mũi nó cứ để dây thà cả nạn bạc và chia chốn mình cua trôi bàn chặt tục thà chia cả nạn bạc rốt thà thị bá can ẩm nái xa rộp cho bác và bọc lòng bên Campuchia tê xong mong bà ôn cho luôn kết năng bị ca đoạn nạp ngọt nìa chúng nó nghĩ cứ kế bàn mình kẹt dàng cho bác thà kế ấp tử tù sqo rốt thà thị bá rốt bọc lòng bên tê rút cái thà rồi bóc rong nung pin nướng bia mình mến chặt tục thà chưa cả nặng pạ rồi chặt tục chưa cả nặng pạ đại chia là thà bị ba căn hôm nay sập cho ba bảo thế cam bị chia tê ni hai bị chia phết ảm mặn môi rồi bảo phải chia phô rập cam bị chia dữ nên pê để mẹ đắc nón cùng phương tay pra ảm nay căn tập tê môi tùng mút đại bài chia bên ca từ tua spa cúng pi sạ cung mà rồi hay chỉ nói tiếp đập pì ông Piêu và Níu ai ra tha bị ba Campuchia đã là thi bà chia thập bà tay làng bình cứ sắp khăn là đã sắp hai thư khơi được bao công nông phính cùng công tay rừng lộ bằng phiên nông ca anh thơ tốt bốc nên ta đó là bà chia phô rọt mai chia bị xét cứ sắp ca một chút là bao cả nạp bạc xong cụ chia đôi chỉ miền ca cắt tô miền ca sầm lắp miền ca cùng riêng cầm anh là hốt miền ạc la tơ nia là tê khuôn nâng màu lẹ bằng buôn khuôn nơ ca bà tê phơi tốt bốc và nên chắc sẽ cam để chôn đặt cốt đặt cho vãi nâng nâng nâng
hay chấm nói tí đập răng xác cũng mở rộng mình từ tôi giấc tí tăng và chung cùng phương cùng à dí ở rộng nữ riêng kỳ lý phân bình tế lớp lên tay và chia thập tay nữ Campuchia trở bàn sát đa làng bình cứ sống khăn à hay chấm nói tí đập mũi hạ rô ca quan trọ phát hệ răng và thọ thuê bị ký đó rô tha bị ba Campuchia hai chùm nuốt một vĩnh nếu các đôi chúng nuôi hệ ranh vật thổ ní tớ ơn ca sống cung sĩ vớ nâng cả nạp bạc và chẳng. Và chẳng xa nâng cả nạp bạc của một rốc ní kê tớ tua xóa cả nạp bạc sống cung chết. Hay nâng này cần chắc thả bị ca tàng lái, nay xa cung một rốc thua tớ chui nâng có đôi ai tớ rốc thả bị bạc rồi bọc rộng hồn quýnh. Ấy lớn ní kê bằng vớn mà chui tớ ơn ca ca rốc thả bị bạc. Thì chị kia bị xét cứ cần nạp bạc và chẳng. Nên tên là đại cần nạp bạc và chẳng từ tôi ban mình cần chấp thẳng ca đại chi anh chúng nuôi đại trời bộ bó trâu thật và cầm chi em ăn nạp bạc và chẳng nâng á. Và chẳng bằng trái phung khung sẵn cách đại trời kê ở dùng lốt bằng phiên bên tranh với tôi nhiều tiên nâng á. Bộ quát nâng từ tôi ban phát điêu quát của Phật thâm cả lọc màu bánh tăng từ thay kê đồng lý bộ quát là hốt đó ở bên này. Quát nâng từ tôi ban cả lọc màu bánh tặng á. Nâng anh chẳng nhầm xong ăn bằng to tiệt. Chúng ta chỉ đọc rằng muốn trời sẽ nà ca rùm liấy cả nạc bạc xung cư chết làm vinh dàng chắc rõ hạt hai trò cuối đầm náy sẽ mà chức trong trực xa mù rực tham rồi bắt cả nạc bạc xung cư chết chùm luôn trăm quan trăm phơ tà lập màu vinh. Chúng ta chỉ đọc rằng muốn nhầm án hay là cho chúng ta tìm ở phê phì chúng rất nhói trong trực xa anu mắt vì thiên là ca tăng tài tăng rắn và chăng nâng mê đặc nôn là dô bay nâng mê đặc nôn tầm lăng xanh thể sốc cứ đặt toàn là cắm và trắng thôi bây giờ sẽ được cái gì đó bao cụ kỳ và trắng mình lên tiếp đấy nè đam nhà từ do tháp bị ba đầu bao trong không tính để đắk lắc để chân trái cao hôm sáng về cái liên đi ăn mình lên tiếp tế cứ sẵn cô mà rock kỳ lên men tèn hai và trắng cua tay cực cua mà đóng tiền lao với nó hôm sáng đồng ham trong trái và cạnh lưng đi và cạnh mình thò mặt đáy nè bạch chuyên tâm cả sai nè cạnh lưng đi hay mình bạch đặt cùng nhau từ lớp phô rốt mai nơi phê đại ô lôi hẹt để cho anh có phô rốt mai và thay em kia tê rút hiếp đại hôn sang cùng phong tay bình tranh sắp ngay nè hôn sang cùng phong tay chụp bạch có bút phô rốt mai hai nơi phê đại có cùng phong tay bình chôn ca chồng riêng đa thơ bảo cao cực cực cài nạ COVID có ấy bảo mô lưu mô ấy hay đào phê ở lớn nghiệp bánh hai vị cực cao là họ chốc bằng cao cực cực cao và lắp tiết tư bao kê lên bàn hai sáu bàn đấy lục hun sen tp na hai hun sen thà lúc nghèo nó phải chong mà tít đang mạnh nhở nhưng mà bằng con tp na hai hun sen thà lúc nghèo nó phải chong mà tít bố mà nữa nãy giờ mình sao xong mình dương hai lô dương xong hai thà triệu cắt tịch chân hun sen sầm lấp chịu vất khmai mình trong té sầm lấp bị chịu vất người ca ru nơi sầm lấp trong phanh sầm chịu vực phía ca ru nơi sầm bắt thoa mình chết cứ tha hôn sen bằng plank tay tay mà đong và trong của bạn hai thằng lố nó cứ tha việc mình xạ xăm mình hai hôn sen thằng lố đi còn hai con đại trâu đại trai con còn đại đại trâu đại trâu con hai thằng đại trâu con hôn sen hoàng ngay mình đi vô rầm rẫy hôn sen hoàng ngay mê trâu ta mê trâu phong mê khương nhiên phong mê mắc xa phong mê cặp bọt chiết phong cứ tha cầm play bằng mặt sệt bằng á hay là bây giờ hai cuộc nữa là cọn cọi hai kg lô chứ gì được như đầm lấy ấy, mày biết như này họ lại hai bán nè nha cái hai lô của ta cầm lưng đang đưa thắt phơ vậy cái đó đầm bay đưa than ok mình ca con thô con từ sau sở lại đi chợ đang đưa thắt phơ vậy cái đó đầm bay phong bây giờ luôn cái tay luôn sai con lại bán phơ vậy bây giờ luôn cầm bây giờ khuôn con bạc phụ qua cầm đồ sạc con nè con thon kê sầm lấp kê phơ bạc kê Praka lắm, tập bay chăm tay mà hàm hàm nài tập bay tụt tụt nài bako nài nài chăm tay chưa tay hai lô ba này nài nhưng mình hai tụt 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 tình có chung cô có tầm nhạc tầm bà bao bà nữa bong con cô rớt hôm nay bàn cô tầm nhạc bà bao bà nó cứ thật sự bài chất nó xây tiệt mai tay vô trong một chào rộng làm được một bàn này tầm an xâm nay là bong hay là thang trong cõi dùn tầm lẹ cầm hô cực giang ôi hôn sàn hay liên
khuôn giang sát đang bay chặt tay chìa môi giá hạ rộng rây dừng ở rộng giang nghề. Nên ngày luôn say nơi ta là hôn chẳng xe nốt ban phép khai thả quát phọc chanh bông dôn quát phanh chanh bông dôn là ông rịt bà răng phép của lịch bà rịt bà răng nè quát phạc hôn say nơi bà tay hôn say nơi bổng tăng quát điệt dôn nè bây giờ khmai yên phơi chỉ chân chẳng nè ả lời đứng ạ nè ả lời đứng ạ dừa dôn nè đè đè bây giờ hôn say mọc sầm lắp khmai thương bác khmai chi chôn khmai sa phai chắc lúc cơ chỉ nặng đạp về sầm đạp mai ở đạp về rock kho tang cưới đạp đặt cái mông ở cột cột đạp cột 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 cái đấy ní tao nói với cột mình chỉ nhận tận nhận sầm đạp con xe để chỉ tua kho tơi chân chỉ cột hay con xe cho nó cái juan nằm chân juan nằm chân này để bị cào cào cho nó bốc con sầm đạp mai à lấy nó tiệt này cứ cho con xe nó mất phơi bao mai chỉ cho mai sầm đạp mai sao phải chẳng con với tao sầm đạp mai tao đạp về kho kho nãy cái kho con xe cho nay à juan bên miền ban à chân bên miền ban để sạc mai nãy vì sầm đạp mai có việc rút khuôn nãy vì phơi bao mai còn tự cái phơi việc khuôn à lấy nó hay để con xe nó á ở trong đông khuôn đặc khuôn anh thì chỉ mình đứng ở ngoài bọc ngang ở đông tây ở ngay nè nè nơi không được rất ngổn ngang thơ bạc khai sầm lấp khai gặp khai sai ha kia sầm lấp khai và xin chào hôn sai nè rồi hôm đó sắp cái nè và xin chào hôn sai nè cả đây sầm lấp khai đây này sai ngay kia thôi mẹ mẹ hôn sai sầm lấp ở đây sai luôn con tay hôn sai này thử tài hiên thì dây và xin chị hiên và xin chị sai ngay kia có tay tài hiên lẹp bằng cứ lẹp bằng cứ thì dây cá phật hay lẹp bằng một dạng thông nó cứ lẹp bằng à rừng và buôn đây chỉ có à còn bơ mặt ra nè để dân mơ khơi nhá tình tâm đồng phê xã cô mà rộp ở xâm phương bay buôn ở mát phòng ở trên mặt phê ở nhu phần tay phòng mũi ở nhu nó trong trong cả đá cái nhà ư nâng tay dân khơi hôn xa tao chưa xâm ngó lắm tao bay tao mặt phê ở nhu chuyên tới tao chưa xâm ngó tao chưa lời ở lớp hôn xa em tao chưa xa mũi mặt cả cho bạp đã xa cùng liệt nó cùng liệt đã xa cùng liệt nó ca thiệt khí nếp của mày mình ca xa lòng liệt đạt ta ở dương khơi ca đại hôn san chặt vì thiên ca không ca chen cho mặt ở chen nhảy cho mặt được bấy hạ nữa á để xa cầm liếm nữa á ta hôn san liên đại chặt vì thiên ca không ca mất lấy ti ở chung thông thông này đôi chỉ ở cái lái nhờ salarien ti mũi salarien ăn bát tế ti pí bị thi một cô ca được bị thi chung chung thông thông nay ta miên nhẹ khơi chẳng ăn mệt bát tế ti bấy rong chặt đại sầm khăn chân kia rong chảo cam mà co này công tha lại cái này với thực ca xong bây giờ dương dương mới rút tiếp có chỉ lan bỏ cầu na hơi mà lan mình cầu thì sam xong nè ấy và chưa khi nên mà xòm trong ta vì ai đã xa cùng liếc địa bàn đấy tao anh đã xa tê ta hôn xa miên chặt cái thiên là ca rau cái thiên sắc không ca sầm luôn này ca thương tầm na rồi bỏ cuộc quát này ca anh mình chọn này ca cho địa bàn nó bị thi ấy ở địa tâm tư ấy ăn miên tết bằng ca chấm bát kịp giờ lôi bằng tay ăn miên chặt cái thiên là ca làm bay chui xuống ruột tao bộ quạt tê ruộng bần ruộng ấy cứ tha ăn miên ca bật đây ăn miên ca bật cứ ba cơm tê cả lại lỡ ba ngày nữa cái thiên ca này cũng như thế này khơi chặt bắp đây đây cây chanh máu được tha chặt bắp đây cây chanh máu sầu răng đây cây chanh máu ta cây thử bom bẩm ăn bẩm ăn cô rót ớt lên kia kia ớt ấy sẽ thử bom bẩm ăn bẩm ăn á anh chỉ cần trầm trồ ấy có vấn đề muốn nâng muốn chanh ăn chặt bắp đây thử phá quạt bên á trầm tay ao cô
quát nắng trời tầm mít bắp ô quát ô kia hoa à lơ ô bắt rong chắc nó đẹp bay mà hạn rừng rong chắc nó ô kia hoa rừng rong chắc nó ô kia hoa mà ngay thơ ca mà quát mẹ chân tới thể cắt bằng to cho sao đập ram rồi đẹp đập bay ô quát rắc nơi cái anh thơ ca nó clip clip bị thiên nơi cái anh ô miên ca clip bị thiên thơ ca đột nghĩa đột trong sớm nông xã riêng thì đáng đất nông xã riêng đôi chị ô kia hoa là mình đưa hai sắp mẹ chân tới ô cho tầm bay pram mẹ tết đập bay đại đô clip đôi được nữ sọc điếu đi chân cái đô clip á tôi cái cắt bằng thoi một đập ơi cũng ơi được chị bên nay chúng tôi sắp cắt bằng thoi mình đưa cũng ơi được chị liên kia thôi chết chi lan đôi kia tôi cái năng tiếp sai đi sọc tay chân to bên nay chúng tôi sắp bằng nâng hơi nhá cô nát đặt sắp bằng nâng hơi tay pro pro nâng tay pro pro á à nâng cái sắp bằng hạ cốt à nâng chỉ cả cầm trơ của cô rất có ở cổ sắp có phần tay phần sai mình toàn trên sắp ở bàn trong tay phải sẽ từ trên cả đang hạ cốt á à nâng còn ở bàn trong tôi đang bàn thế này ô đi họ bữa xong bữa giờ nó chẳng hạ cốt á ai quát pro kia chi để chi lan tăng cửa nhôm từ từ cả ai bị chi đây nè chân tết được hạ cốt chẳng mấy có thay hạ cốt bàn thế cô quát chi lan được phơi cả này ở xa luôn chắc là pro bất ở tên bà Hun chỉ Hun San con mai chỉ giúp sát tên chỉ vì thi kết lối phô rốt mai tê bà Hun San mình kết tình á trong chui phô rốt mẹ Hun San tê mình thay mà cả nông ca chui đó rồi chia phô rốt mai nó bây cắt bằng thoi mì ca trong rịa đàn thơ mà chui quát mình thay mà cả bán cho bán lúc nông ca chui quát mình quát là mình thoi nó mình thay đi chắc nông ca để thơ ca khăn sắp thế rồi để sao tại bánh hạ Covid quát cắt bằng thoi bằng tay đi chắc ca nông mến để sao bánh hạ Covid tê quát ấp miên lôi ba prạc hai ai bằng tay đi chắc ca cho phụ ai chạy cắt bằng thoi bằng ai miên bởi thơi ca ta quát miên cô ca nông ca chui tới đó là bằng tay đi chắc ca để nơi tạm tiền nông ấy ấp miên tê miên đã cắt prạc hai quát tiệt à quát ấp prạc hai hai lướt đây sẽ phía xong lôi quát tiệt dừng cất mơ tử tất nhiên cô ca chui quát ấp miên cho tay mà đó miên sọt tay mà đó cô ca không ca chui ở vị trí bẩn karaoke bắt đầu từ ngày có từ nơi tìm cầu ngày nên là món tạp khách ăn được bàn thòm đà ca chui chúng cô ca là miên thòm đà bà sân chơi mà hôn sai miên kia từ nát cũng sát á không ca trong cái đà nâng cả ở đây để thay cùng công cắt khăn nữa để cô bị cùng công ở địa đà khăn nữa sọc mai nữa vận tay vị trí cô bị để vô bài ấy COVID đã cùng công ca nó sau khai chữ COVID để vô bay chữ chữ ta sang để vô bay chữ COVID chủng luôn là hôn sang cùng công thơ từ lớp để chữ phô rạc mai mình men chữ chủng ngữ COVID bất bạc bất bình phục lúc đã cùng công sang rượu đá như thế vô bà tế khai cứ chữ bà tế mũi đẹp mình làm mai phá thì thoa mà chết các bạn hãy xem hay à mê rô COVID đã cùng buồn nha vì mình ai chung nâng cùng đại bà nê hay COVID nó cùng với rượu ta ơn mày ta cao từ lớp ta phô ta ra là bay là bay thế chắc cắt mà khó cắt mà cao rồi nít đẹp quá chi là mà chi không nhưng mà sao mấy con mình chlong tôi chlong ấy tôi lơ tập quân đà ra nông tôi ăn mấy đà ra nông thì chi là mà chi chi đôi chiều đôi chiều cắt mà khó cắt mà cao rồi nít nông ấy dương mới chụp mấy cái này người ta thì chi là sao này vô bài thế mai mẹ à mai mẹ toàn đơn phun sai chết sơ à mê đâu cái sạc phun sai nè ngồi phun sai thôi à mê đâu hãy tôi chlong đi à nông tự chlong hãy ớt phong ớt bàn thiệt thôi à mê đâu hãy tôi chlong à nông này đã tới xong rồi nhưng chẳng thấy à mê rồi cái từ giọt mai hôn sang thì chia ban ban tam chết nè nhưng chẳng thấy ban được nè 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 cro cro ở cái áp phong anh ấy chỉ làm được chia kia từ chung kia chôn xa kia cái kia ở khơi xong quá nè sạch từ xong từ anh ấy ăn phụ anh ấy là bay hai anh ông ốc nhạc anh nào được số ta là bay cả rô cả anh nào sao bay nhỉ ý à cả covid nó còn bao thì sẽ làm gì để cháu hôn sang các bạn cháu hôn sang không biết mơ miên cái kia môn nặng tôm ấy ôi mê rô cái chết sạc phía xa nâng là chết sạc phía xa hôn sai bà sân chia mà khám phổ dù rốc mê rô hôi ba nè cái nó sọc mai rồi bà rồi nghe đó tại bà sân chia hôn sai này bọc thơ ca nơ rồi chân bay ra rọt ẩm rích rừng bà cái bay khẳng dù rốc á bà chia ho ở lên mê rô hãy tự cao tự cô hãy cao tự cổ bay sao bay chân có thì ông chưa tháo ui hôn sai rốc với bà rọc cầu sao mới cho hai mê hà mê rô nâng viên nước sọc tay sao ta sẽ lấy hôn sai nâng ban con xanh chân tê là bạch con xanh đại bao dấu lôi khmai kịp dấu lôi khmai kết xóa cả giá hai chân bạch dương bất khơi tha hôn xanh ớt ai bằng to đầm nát thì nếu ai bằng to đầm nát thì mục tiết tế cứ hôn xanh cầm tông tại tòa trọ vì bị khúc lô kê cầm tông tại bật lôi hôn xanh ớt ai chọc lôi tên bàn tên chân hay bằng khâm bằng cao bật cao rốc lôi tạm bay chọc lôi tự tục ẩm nay đầm bật luôn chân bất khơi tự ngọc nghĩa hôn xanh chùm tiên lạch nát lôi mà bọn liên đà la sao bắt con mình không chui bong ôn đi ra khó sẽ phải lên một chút áo chân áo cho thơ sấy nè cho thơ sấy nè tôi bị bò là thế cái thơ cho ta lại sát cái bong lôi luôn
អញទេចំណែកលុយទៅឲ្យទៅពលរដ្ឋខ្មែរនោះមិនដឹងថាយកលុយគាត់មិនលក់បើឬក៏អញមិនដឹងណាហ្នឹងហើយទឹកតែកាលថាអត់ដឹងញ៉ាំបាយទៅបាយមន់បាយឆ្កែបាយស្មាទាំងអត់មានតែការថែរក្សាច្រើននេះហ្នឹងហើយចុះហេតុអ្វីបានលោកហ៊ុនសែនយកលុយទៅចំណាយលើអ្វីតែចេញពេញវាក់សាំងក៏អត់ដែរណាអត់មានទិញវាក់សាំងឲ្យបានមរៀសូសូយកលុយទៅធ្វើអ្វីអស់លុយហ្នឹងមកបងមានកន្លែងទៅធ្វើអីនេះគឺលោកហ៊ុនសែនគាត់ត្រូវការថែរក្សាដើម្បីយកទៅឲ្យដកប្រាក់ខែបលិសមន្ត្រីទាហានវាបលិសឲ្យនឹងអង្គរៈនោះព្រោះដើម្បីយកបន្ទុកអំណាចរបស់ខ្លួនហ្នឹងហើយព្រោះតាហ៊ុនសែនតើអត់មានលុយទៅឲ្យបលិសណាហើយនឹងអង្គរៈទាំងអស់ហ្នឹងគេនឹងប្រលែកអាវុធចោលហ៊ុនសែនភ្លេចដឹកកញ្ចឹងកលព្រោះខ្លាចពួកអស់ហ្នឹងយកកភ្លើងមកបាញ់ហ៊ុនសែនវិញយ៉ាងនេះត្រូវទៅចំណាយប្រាក់ខែទៅឲ្យពួកអស់ហ្នឹងឯងណាចឹងតែបានហ៊ុនសែនខំប្រកាសឲ្យប្រកាសទៀតប្រកាសប្រតិកម្មដើម្បីតែបំពល់បរិយាកាសបំពល់ប្រទេសខ្មែរហ្នឹងទី1ដើម្បីរកលុយផងទី2ដើម្បីតែហើយពលរដ្ឋនឹងការបះបោផងនឹងយើងឃើញនិយាយទៀតដល់ដែរដល់ដែរឃើញនៅភូមិមានគេកំពុងធ្វើបាតកម្មកំពុងរ៉ាំងរ៉ាំងក្រក្រៅក្មេងហ្នឹងហ្នឹងហើយឡើងក្រៅក្មេងឃើញបងប្អូននេះហ៊ុនសែនណាដំណើរការហ៊ុនសែននយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនកំពុងតែទាល់ច្រកកំពុងតែទាំងហើមចម្រិតដកចកាមន់បដើបដើមហើយអញ្ចឹងទេលោកហ៊ុនសែនឯងដឹងថាដំណើរការមិនរួចទេអញ្ចឹងទេល្មមល្មងបានហើយណាកូនម៉ែមានចាំចំណេះហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនដាក់ខ្លាចអីខ្លាខ្លាចអីខ្លាអើខ្លាមខ្លាចមិនខ្លាចអាចខ្លាមានចាំសម្ដីនោះហ៎ហើយអ្នកណាឲ្យទៅហិញទៀតមកដេញចេញពីកន្លែងសាលប្រជុំណាខ្ញុំមិនមានចាំសម្ដីនោះហ៎ប៉ុន្តែរហូតដល់ថ្ងៃហ្នឹងហ៊ុនសែនអាចខ្លាចទេអាចខ្លាឬក៏ខ្លាតែហ៊ុនសែនខ្លាចអាចជលេងម៉ែខ្មែរហ៎ហ៊ុនសែនក៏ខ្លាចស្រមោលអាចខ្លាហ្នឹងហើយបងហ្នឹងហ៎បនក្បោតតែខ្លាចជួអាចតែខ្លាចតែណាបងលោកខ្លៅកំជួអាចខ្ញុំខ្លាចអាចខ្លាឯងណាខ្ញុំគាត់ខ្លាំងតាំងជួខ្លាចស្នោអាចខ្លាឥឡូវនេះខ្លួនឯងឥឡូវនេះតាក់ទងនឹងព្រឹត្តិការណ៍ដែលកំពុងស្ទុះខ្លាំងនៅស្រុកខ្មែរតាក់ទងនឹង COVID-19 ហ្នឹងណាសូមបងប្អូនកុំមានការភ័យព្រួយបារម្ភដោយសារប្រទេសខ្មែរយើងជាប្រទេសមួយដែលថាខាតបាត់ត្រូពិចទៀតអាកាសក្តៅហើយសើមហើយមេរោគនោះធន់គឺវាមិនធន់ជាមួយនឹងធាតុអាកាសស្រុកខ្មែរយើងទេវិធីការព្រាយើងមាននៅស្រុកខ្មែរយើងសម្បូរណាស់សក្តិម្ដែងណាម្ដែងមានម្ដែងមានខ្ញីស្លឹកក្រូចណាឬហើយហ្នឹងក៏ឆ្មាយើងយកមកដាក់ដាំឲ្យស្ពងទៅជួយជួយមែនតើអានេះវាជួយទៅដល់នឹងការលាងសម្អាតជាតិពុលនៅក្នុងខ្លួនយើងទៀតដល់ពេលដែលយើងបែកញើសច្រើនតាណាធ្វើឲ្យជាតិពុលនៅខ្លួនយើងបន្តិចមកច្រើនតើវាវាអំណាចខំខ្លាំងមែនតើអញ្ចឹងការឆ្លងរៀនរបស់ហ៊ុនសែនមានចេតនាទប់ស្កាត់មែនហ៊ុនសែនកាត់បន្ថយនៃការជួបជុំកាត់បន្ថយបញ្ឈប់ជាបន្តនៅការដែលកម្មកកម្មការនីនឹងគាត់ជិះឡានជិះធាហ្នឹងអនុហាគឺជាការទប់ស្កាត់បើមិនជាហ៊ុនសែនមានចេតនាមែនហើយមិនធូរបន្ថយទៅដល់ជីវភាពរស់នៅរបស់គាត់តែសោះខ្លាចប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងតែគាត់តែកំពុងប្រឈមខ្លាំងនឹងទាំងគ្រឿងអីគឺរឿងបំណុលធនាគារបើមិនគាត់ជួយដោះស្រាយពលរដ្ឋខ្មែរបានធ្វើម៉េចឲ្យបំណុលធនាគារហ្នឹងផ្អាកទាំងទៅម៉ាន់ពីរយៈពេលមួយខែមួយខែដើម្បីបន្ធូរបន្ថយគាត់ភ្លើងទឹកណាជួយកាត់បន្ថយទៅការចំណាយរបស់គាត់បើមិនបានជួយលុយពួកគាត់ណាគាត់ទៅជួយកាត់បន្ថយការចំណាយពួកគាត់ទៅជួយគាត់មិនចំណាយទឹកជួយជួយគឺថាមួយចំណែកធំយកមែនតើហើយឥឡូវខ្ញុំជួយគាត់ជួយកគាត់ហើយលើកដៃស្ពះសុំលុយគាត់ទៀតឯថៃទៀតហ្នឹងរដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនជួយឲ្យបានឲ្យតម្លើងថ្លៃទៀតឬសូមថាភ្លើងថ្លៃណាភ្លើងក៏ថ្លៃសូមថាឬសូមថាតម្លើងក៏ថ្លៃទៀតអ្វីអ្វីថ្លៃទាំងអស់ហ្នឹងហើយអត់បានជួយគាត់ហើយសុំលុយគាត់ហើយតម្រិតតម្រិតគាត់យកលុយឲ្យតម្លើងសពអាយ៉ាងក៏សួរថាឲ្យខ្មែររស់ដល់ពេលណាបើជាងជាមេដឹកនាំគេយើងអត់មានគិតពីសេចក្តីពីអាយុជីវិតរបស់គេដែលគេត្រូវការហូបចុករស់រាល់ថ្ងៃនេះយើងគិតតែពីអំណាចរបស់យើងអំណាចរបស់យើងរួយខ្លួនយើងមានរាប់លានមិនយកមកប្រើប្រាស់ទៅតែពេលកំពុងតែអត់នេះរឿងអីតាគៀបយកគាត់គាត់គាត់គាត់អត់រស់ទាំងត្រដរហើយហ្នឹងណានៅគៀបគាត់យកចុះអារួយខ្លួនឯងមានរាប់កោតមិនកំយកមកបាក់ពូតកូលហ្នឹងណាបើថាខ្លួនឯងជាអ្នកស្នេហាជាតិណាជួយលះបង់សក់ផងយ៉ាងដើម្បីជួយជាតិឥឡូវពេលកូនរត់ណាស់ឯងកូនរត់កំពុងតែអត់ឃ្លានកូនរត់កំពុងតែត្រូវការមិនបាច់ចាំតាគៀបចតយកលុយទេណាឲ្យតែជួយគ្រាន់តែថាហ៎ឥឡូវណាកុំឲ្យបាំងទៀតទៀគាត់ទៅណាចាំចំណាត់ការប្រហែលកន្លះឆ្នាំឬក៏មួយឆ្នាំទៅដើម្បីឲ្យគាត់ stop កុំលុកកុំអត់តើឲ្យគាត់បងត្រឡប់ទៅវិញស្អីគេបងហ៎បងបាំងណាហៅគេថាបងនេះពលាគីបងចង់ការពលាគីណាបងធនាគារត្រឡប់ទៅវិញណាបាក់សិនទៅចាំដល់ពេលគាត់ស៊ីអូជួយសម្បត្តិណាគាត់ណែទៅបន្ថយណាកាត់បន្ថយជួយទៅ
lớn lúc lớn nó hành đang hành đang trong ca thì kia nó chui quan sáng á tập lương ấy nó chui chờ nó chui chờ mình tên và xin cho các bạn thôi ăn nó bán á nó nói cái này kia đó mình mới thả quan nó mình bao mấy quả tha sâu mai thả sân không cần tiền quan hai cùng công tại miền tây nhà hàng con bây giờ mình muốn đó ba mình cho quan trên được hai tiền chun ca quan mình chân tiền cái tiền bạn ta ai từ này kia bia mà đánh chân có trai bằng con chất bao nhiêu hai chiếc bia một trăm hai mình chui đó sai lắm mình chui sai nó còn nó sai còn thôi còn thâu bao nhiêu hai chiếc bia bạn quan thấy bài chia thay mình tung ra qua tiếp tơ bằng cao cho bạn tơ bằng cao cho bạn đang bay mua co con vô lời việc bằng cao cho bạn mua co con bơ tơ mình sẽ không vô lời bàn thế lượt này thì pẹt xong rồi thao tiêm mẹ nó ăn rồi chắc chứ không có đâu không không mà đâu không biết đấy ta anh cần chấp thả một ca này anh mẹ đang mong cái chậm này ông mà anh đang mấy đó sai thì phải tiếp chun phù hợp cái ai chả mẹ đang mong cháu một xíu đấy bằng cơ chứ bằng đang mấy kịp co phù hợp mẹ đang ta ơi nhặt chậm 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 chui phù hợp thế bài chưa bằng cơ chứ bằng nên là mấy cái quán ba chia là mong ngay mình tên là mong á ba miếng rót ba chui ba mà riêng để covid nữa ai quán tha kia chui ông mà thả lấy thóc thời gian chứ thời gian chứ ba mà đặt khay và mán đặt khay chứ cái ao học sắp pro song nâng bậc nâng đặt khay nâng hay dương nâng tiền nâng cây chui và nâng ớt mình lấy một con buôn đôi mình nghe yếu lo mấy tên à mấy cái chui cái chui về nãy con nhà con buôn đôi อ่ามังเวียอ่ามังเวียใจสิกินอ่ามังใจสิกินใจสิกินเอ้ยบรรดาละมังตัวไปมันช่วยแม่นน่ะละมังมีเงินโกกาแก้ไปเนี่ยช่วยกาเนาะเนี่ยช่วยกาจังกรมหุ้นคือจังไอ้หกสิบเปอร์ร้อยไอ้เยอะมากเปี้ยนเลยกับหลายรอดเกณฑ์นั่นคือเอามาแบบเพย์เปอร์ร้อยเตี้ยบ้านในทางไปสิบเปอร์ร้อยในประคายยืมไอ้เยอะต้องชำระเงินเตี้ยระยะเปี้ยนไอ้เยอะอาจจะเธอการต้องการประคายไปสิบเปอร์ร้อยในประคาย ได้โลกก็ถ้าสุขไม้อาเพลิงมันจำลังไฟอากระโลกก็ลาวได้นั่งไอ้กิซี่กระโลกออกมาค่ะแล้วเพลิงยังพรามมาชิมามาไข่อุติฮอมาไข่มาเพย์กระโลกนั่งเสียบตาเปย์อาเปย์โควิดเวลามาเพย์กระโลกนั่งดักดักโลกเดินทางดักดักเพลแล้วยังอัปร้าเพลลาวไหมคือทำดิจมรึกกรุบไกลยังอ๋อเรื่องกบฏเท้าเตี้ยในวิอัดดังทางวิอัดดังทางแต่ทำไมยังจังรู้ว่าโดนวิ่งได้ยังดังไม่มาแกเอาจังเจี๊ยจังเลยเคยอย่างไรนี่เจี๊ยนะเอาละ ทั้งหลายอันนั้นเจนนะคนไม่คนไม่จังไอ้สับสนได้มุ้ยบ้านเนี่ยใส่เนี่ยได้กวาดเจียเจียใส่เกี้ยเกี้ยเกี้ยเกี้ยมันใส่สกัดไปบ้านนะไอ้กวาดเจนนอนอย่างเงี้ยแต่ตรงไปใบกาเปียนะใบกาเปียไอ้กวาดสับใส่หนึ่งกวาดดักนะกวาดดักแผ่นกาเอาไปเจียโปรดอันวัดใบกาเปียใต้ตาดักแผ่นกาเอาไปเจียโปรดอันวัดใบกาเปียนะแปะมัดอย่ากองได้เนื้อแต่ซากลมเลี้ยง ก็ได้ไปเชื่อโปรดเลยเนี่ยอันวัดตาบิดที่นาการในกฎหมายอันตัวรัฐอันวัดนั้นตาโปรดไอ้ทุบานเลยที่เซ็ตกรรมกรกรรมการเรียนเด็กได้ยังสำลังเมื่อตาว่าท่าปีบ้านเป็นจัดที่นาการช่วยสมรู้รับพวกวัดเลยมันเชื่อตากรมพลเนี่ยไอ้จัดใจมองเว้นเธอการกับไอ้เมียนหรือเกาะคนจังเป็น ตารัฐบาลต้องมีความคลายเป็นปัญหาสังคมเพื่อปวดหัวเลยการต้องคอยการจุกจงการต้องคอยการประมวลรวมเกาะคอยตั้งรัฐบาลต้องมีการจัดการให้มีช่วยสมรู้เอาปวดหัวเลยมันตายเราการเป็นวิ่งประกาศในฉบับเพื่อแต่ลุยถ้าไม่เข้าเราคงได้ผลปุ๊บโอเคสมรู้ประมาณการคนไหนมั้งเล็กบ้านไหน แค่กลายไปนั่นแหละสมตรงนั้นเนี่ยก็ท่าเรื่องไปท่าโควิดนะโควิดยังวิบันประมาณนี้ต้องสังขารพอดคืออาสักจะอันคืนอากรุ๊ปหนักตั้งแต่มาดองกรุ๊ปหนักแล้วคุณตามันสั้นโควิดนะคุณยังปราบเอาพวกในชาวบ้านนะปราบเชียร์โปรรักไม้เป็นเบนส์รับไปใส่ถุงมือโควิด ยิ่งส่งเบอร์ไปเนี่ยสมาร์ทได้ลองโอนขมายเยอะนะขมายเยอะนั่งไปช่องมันการสลับคือสลับมุมปัญหาจะวัดสังซีโนฟานให้สมได้บ่เนี่ยใส่แหน่เนี่ยนะแต่ก่อนเชียร์มันใส่หรือส่งกระทรวงสุขภาพไปมาเนี่ยวัดท่าไปเชียร์โปรรักขมายกลุ่มปุ้งใต้จังบ้านการแต่ตัวยกเมืองวัดสังซีโนฟานคือจะการเข้ามาปราณนักจังการเป็นเนี่ยใส่แหน่เงินประเชียร์โปรรักขมายอัดจังแต่ตัวยกวัดสังซีโนฟานไม่ปนใต้เนี่ยไอ้บังคับโปรรักขมาย ในไอ้มังกรพุทธกาลบังพัดบังเพย์โปรรักไม่ดังใบไอ้แต่จะเสือวัคซังซีโนฟาร์ม
quá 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 bà sẵn kìa mến COVID mến nó sắp mai cứ chưa có tên mua và chôm cho mình tên. Bạn hát chì có phép bà chìa bò rõ. Cứ nhìn cầm rớt cứ tha bà chìa bò rõ thiệt nó trong chất sắp thì rồi. Đây là bạn về tình hiệu. Khuyên tin lần đấy cho bà luật nát. Nẹ khăn thì chôm tông cho ấy đời. Cá hộp chốc. Ốc rụp cơ ăn. À mà mai chôm có sát ba tiết. Chia bị xét rụp bếp. Cầm rớt nát cầm rớt này cao chia ba rồi bác cứu phê cứ miên cầm rớt ông chỉ tìm bằng thật dương mơ bà tê kê là tê kê tê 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 miên cả chung sát kê đại rút tập tê nà tê miên tê bà chia bó rớt khai tê tê chung rút tập tê kê mình tha nó lệnh lời dương dễ cầm tạ dĩ tâm miên bà tê nà để tha tê chung rút tập tê kê kếp chia ba nó không sọc luôn anh dương mơ tâm tại duôn ba này lời dương bạch biết trên tình khốn này cái lô bị khua bên nhưng mà trong tà lái ấy xong bây tà cung của tình chia bố loại lái bây chứ nó chia ba nó không có thể nè ta cũng lấy tập để chia bố loại mai ăn tầm bên sắp mặt tập liếp bê chứ rồi ta đo dùn ta đo xìm ta đo sang cái búa lúc chọn là họ nôm vô lưu đại kê tại sao ấy quanh nhà hai sắp mặt tập liếp cung phê bên cầm rạch bà sân bên cạnh này cô biết tu nó sọc mai men cứ bỏ ra khmai đừng sạp rụng kia. Sạp rụng kia tay mà đó, nhưng sao mà chết. Phải chăng bỏ ra khmai nơi bởi tế khmai ác miên tế cô bị đặt của buồn. Cứ miên tay, bành hạ đạch buồn. Thế nâng cá chạm vặt sang sạp tay của nó. Nhưng chăng bạp đôi bình chăng. Phân xe bằng tôn ta bằng cá tức tức ca. Đâm bây bằng phất bằng phây bỏ ra khmai. Ôi mê tu ni mặt đông, nu mặt đông tư. Thế chả cô với con được tu nó đã ngay được bay chăng? Cả một con, cả một ca rồi nếu chi lên tôi dành kê tụi riêng mình mà xong chữ mẹ nên xong chẳng ăn đi sau xong mẹ xong. Xong nó con này ra, tôi sẽ muốn khơi cả cái đá đó. Sau con cả cái đá đó. Thế thì ghế chết mơ lúc mình thì thiên là ca mơ mặt nát chắc trao mà xiết, tụi nước trao mà xiết. Anh có em một xin hả? Là bây giờ cô đã ra, cô anh đã xong COVID. Ô cái thọt bằng hót, cái bằng hót, cái tao cái này, cái bay bay, cái lăng dưa lan mà đặt bay bay. Hay ta nước nông tiết thì mua thiên. Nơi nạp xem xe, nạp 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 xe, đúng rồi, nó không tiếc muối, ta mình COVID đã nát xong, cứ xong, ai mà tiếc nâng cứ xong, tụi nó không nhỉ. Tôi chỉ nơi, tôi chỉ nè, sọc phía bà mình lo, cứ tôi thấy xong ấy. Nó, hay là nét đây nó không tiếc á, tự mình tự chạy nó cái, tự tơ của ấy, nó còn chứ mà xong to, khía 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 to, có bần tay, khơi nhờ nó của đà ba cái xong á, nó cái giọt mà bật cái mọt thư ấy trong trái lắm, cứ thay cái lên cho được mềm tên chứ. Nó, bà bê cái tên, tên cái chỗ, tôi phải cái thư là phải nhà giờ tụi bé chứ á, ô cái tụi bắt cho bài ba cái kia đôi chị cầm sọc ta, đôi châu tơ ngọc chứ á, tam bắt nó ngắt bên cao covid ấy đi, á hay bây giờ chỉ cao covid bé nó cái mà men, cái men đắp cho tụi bé hay ở đây cái thời gian sợ hai thế, cái quả nó đang cao covid kia mất, cứ thác nó còn tụt năng cứ bắt chết cái men cá, anh đang dương bị ở đây dương mình chắc á, anh đang dương một khẩn trăm cái ao tạm biệt chủ ngư nát khó, cứ thác cho nó còn tụt kia nè, xong bây giờ bé từ chết nó ngắt bé cả bé, rồi dương khơi nông phụ trên đó bé tì thôi, trường mà đã đá nước nông cái này, nông bớt bé cả cái bớt tì tì ra bị thay cái xong cái xong to to tiền, còn tay anh ấy cho mà cái bé mắt to mà nát áo sao mắt to mà nát, nè, hay là nông bớt tóc nông tơ tơ to mà nát, là cái cao thay nha, cái này cái miếng covid nó bị nát cái thay cái quả tao covid được bay, này hay là nó để dân khơi ta hôn cho anh con cầm bông ta lên là bách nữa nó hay hay ấy đã được bị môn máu để thuê xử lý hôn cho anh phải tha nên đừng có xuống nào có xuống nào ốc nhà nào ốc nhà nào bác trong covid hay ấy mình cho phụ trong mà bằng ho đại tử mấy cơ mình khơi dân bắt tập pe đại tử với cầm khơi ăn bên khơi khơi ta ra của mang cái bao luôn ấy trên
miền chăng đam mê ở dương rốt tới chạm vạn sang ăn chăng á nha tại phụ dương người ta ở đông sao lại chăng ấy phụ đà ra cao covid đây sốt tại hotel hotel thấy cái mày mày ngay hotel ai bà chia chun ai bà chia chun cao nó nơi rong cô tôi nhóm bạn chơi chứ à covid nó bị chết ra và hôn sen ao tự cao tự là na tự cao tự là nâng na bị ông biên chết xong và đẹp đắt tê na long cua sa mẹ đẻ định của đà ra cao đã bị ông biên xong câu câu về ở về đây về câu chào đi không chào biết là xong na đắt tê mà đẹp nó chưa tới sân bắt na nó bị chết xong kia tạm công ty ăn cao cứ thắng cao bên mặt đẹp tôi chỉ câu trong chân long sạ đi cao đó long sờ lá nó cứ kiệt bật xong tôi còn cắt này thì chậm. Bữa nay mình cả đã ca xong sai hết ấy cái bộ ca chụp bát chậm nhẹ đây chậm lon cô biết đặc cụ. Bữa nay xong sai rồi. Chậm lon mấy nên đại rút cái tao lại thưa cái tao lại sẵn này. Đại mình trông thì cho tao lại sẵn còn nhẹ đại miên tụng nơi cô biết đặc cụ thưa chậm nào chậm lon kê chậm lon ai nữa á. Thầy chả nói mình tôi thấy chậm đặc cụ nữa. Bữa nay mình đã ca xong sai rồi. Bắt sau khai nó bị giảm mạnh chúng ta bắt chẳng mấy cái đầu bắt đau chầm lòng kia chầm lòng ấy chặt đã cố anh ok anh bị khôi mẹ của dương minh nó quên đi cả covid chúng tôi chầm lòng kia anh dương minh mình chả được cái minh chầm lòng của cái slot anh đang chặt đã to tơ nè hay à riêng là tha nè à riêng là tha à chặt kia cho ta cái này chặt kia cho ta không khe hay làm bây chúng ta kia chầm lòng cho anh khi mưa anh khi ở chầm lòng anh bị cổ máu khi chênh nó vụ vi vò bên trong thửa bay làm bây ở đây nè anh đang khi em được ắt chư phong cho đà cái nó cứ chư trong mà tên mình trong cái trong ai tới đây chứ sẽ bằng bên tê phong chà này ខ្ញុំ chứ bằng bên tê mà này đó là chuyện covid nó cứ chúng đang cái giáo ngôn sai nó cứ cái bắt cái bất tắc cả đảm bị tại roxy đảm bị tại rốc chủng rốc lui trong ca cái covid đang cứ hôn sai có miễn sản năng á sản năng em cứ hên mà hốt á cứ hên sản năng rồi sao cái covid nó mà phiếm giếng ở bán cho sọc tí pí hôn sai cứ tha bấm pull time bấm vuốt time làm bay tay rock thay vì cái chủng rồi covid nè nè mình đang chơi hôn tay áo chung bạc của ốc nhà ốc chạy ăn ban và bán đi to từ tiếng đấy ở đó này nè làm bay lên ốc nhà nó anh chung kim toàn ban coi trả lời bơm xe xong pull rock này bấm ô tôm ao lôi hôn tay men cho quay về chui nè hôn tay ta bấm xong pull rock này anh em mau đừng na lấy nó quạt qua là tha công cụ bình thay vì cái nâng sầm lạp cả tro trung cru sa quất quất tôi tại đặt phù sa thai sắp tới cho mà thằng này mà phù mình cao thành chết con mình phê tê à covid con phê à cô cu đang này người nào ấy bởi tại sao không xem đang làm cho ta từ kia co lắc bên lưng nào ấy thế tớ bằng cao cho bắt mua co con nâng rồi đấy con ăn khai sắp nâng covid tê covid tê chúng ta tự ăn chia tự lập tao với nhá bên tay con khai sắp nâng covid tê cho cứ sắp lươn nè nâng ngay à thắt à vi à vu à vo là ấy sắp tay chân cứ sắp trao đợt mấy tên mai hoặc cứ sắp trao trên covid ngày nè nâng ngày chân tay à đường covid đó chỉ phải nhà hát tu tay chỉ tiếp bằng bằng hơi tay phải nhà hát không cứ phải nhà hát hôn sai ớt lưới từ cực cường nè từ kho nằm nay bằng to từ tiếp hoặc ngay hôn sai có thể cao hơi đam bay tay tục ẩm nay còn chúng ta nè cứ chỉ phải nhà hát đường nhiều bay phải nhà hát sống khá hoặc ngay bởi hôn sai mấy phải nhà hát mấy phải nhà covid đó cứ phải nhà hát nhiều bay để sao phải nhà lúc hôn sai nhiều bay coi cầm bông tay to cho nè, chúng ta có không bận tụt giặt na đây rock lấy sọt tai giang từng ấp,
ហ្នឹងហើយហ៊ុនសែនបង្កើតច្បាប់អីក៏ដោយដើម្បីតែរកគ្រឿងធ្វើបំណងប្រឆាំងឯសត្វបែកយ៉ាងណាតែហ៊ុនសែនក៏នឹងមានលុយតទៅទៀតគាត់នឹងតែក្រែងលោកនេះគេជេរទៅដល់គេដាក់សម្ពាធគេថាអីមកគេគាត់បុកក្រាក់គាត់អត់ធ្វើតាមគេទេតែចាំមើលតែពេលអនាគតអស់លុយហើយគឺគាត់អស់កម្ដៅហើយគាត់ញុំញុំញុំទៅរកគេមើលជឿចាំមើលមើលទៅថាគាត់ចាប់ថមអណាកូវីដ19គឺជាប្រភេទជំងឺកាយគឺជាជំងឺឆ្លងហើយអ្នកណាដែលជាអ្នក
ຈະພັນນະການໄດ້ຈະບັງມີກະພືງພ້ອມມີອີ່ພ້ອມ ຈະມາຖ້າ covid ໃນສົກໝາຍຄືຈະ covid ນະໂຍບາຍຈະ covid ຈະສັ່ງຈະ covid ຈຳນວນຂອງທີ 1 ລະສາອຳນາດຖືໄດ້ໄປຕົບສະກັດການເງືອບລາມການປະມົກຕົມລະບົບປະຈາພົນຄໝາຍທີ 2 ໄດ້ໄປປະຍົກ covid ຖືຈະຈຳນວນຫມໍລຸຍຈະໄປຕົບຕົບຕົບອຳນາດຂອງຄົນຈຳນວນແລະຈຳນວນອັນຕະຈິດ cắt chia bản đào bản đào ai thì xe của mẹ chăm tốt lên mà nó chạy lên mà xong lên mà này xong cắt đi con xe lên con tay bản nhạc á bản nhạc ấy bản nhạc rô lối á phụ ấy ra nơi dù rộng nét khai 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 bó à về à rung cả là chỗ tớ á chăm tay con xe em rộng lối lên mà này chăm tay đưa sau bảo mà khai tiết là dương chanh mong khai khai cái đáy cờ vai rô vì chụp tao chụp vào tao tiết á chăm tay con xe em cứ chỉ ở cắt nữa sao tập bít bay khai tiết ấy chăm con xe em cứ tay bỏ chốt thôi để mấy cái đáy là mấy bao bố rộng mái xong rồi rồi mái ប្រព័ន្ធខ្មែរដើម្បីយុទ្ធបណ្ណាអញ្ចឹងវាហ៊ុនសែននេះយើងមានដំណើរតិចតួចទៀតនៅបោកមានពីរបីខែទៀតបានបោកគេរកគួយអញ្ចឹងរកឲ្យទៅណាអូខេរកឲ្យទៅរកឲ្យបានរយយើងទៀតដល់រយៈពេលប្រហែលខែហ្នឹងណាពីព្រោះតែនៅយឺរ៉ុបទៀតឥឡូវនឹងសាងគេបានបដាបដាហើយណាវ៉ាក់សាំងក៏គេចាក់បដាបដាគ្រប់ប្រទេសអស់ហើយអញ្ចឹងទេអាកាសអាកាសឆ្លងគឺវាកាត់បន្ថយបន្តបន្តហើយយើងទេហ៊ុនសែនឯងអត់មានលេស ដើម្បីតែរឿងរយករកគោវីដមករកគោវីដបន្តទៅទៀតទេណាហ្នឹងហើយហើយថាហ៊ុនសែនឯងចង់បញ្ជាឲ្យគោវីដទៅកើតណាណាគឺឈប់កើតទៅកើតក៏គេឡើងជឿដែរអូខេខំប្រឹងរយមកសិនចេះហ៊ុនសែនបង្កើតឲ្យមានព្រឹត្តិការណ៍នៃការឆ្លងគោវីដ19នៅពេលដែលគេកំពុងតែផ្ទុះខ្លាំងហ្នឹងណានៅពេលដែលគេរកវ៉ាក់សាំងមិនទាន់ឃើញប្រហែលរៀងទំនងបន្តិចប៉ុន្តែហេតុអីហ៊ុនសែនបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍ហ្នឹងនៅពេលដែលគេរកឃើញ វ៉ាក់សាំងហើយគឺនឹងមាននៅវិធីការពារតែគេតែងតែអនុវត្តនៅលើពិភពលោកនេះអានោះគឺជាចំណងមួយណាឥឡូវម៉េចម៉េចយើងរឿងកូវីដទេយើងដឹងគ្រប់គ្នាបងប្អូនខ្មែរយើងគាត់ដឹងគ្រប់គ្នាណាឥឡូវយើងមានតែម្យ៉ាងទេរឿងអាស្វាអីសានមិនដែរអាស្វាអីសានចាំខោអាស្វាអីសានតិចនិយាយថាម៉េចវិញហ្នឹងហើយចាំចាំឲ្យតម្លៃអាចឲ្យតម្លៃអាស្វាអីសានតិចណា អាសាអីសានគេថាអញ្ចេខ្ញុំអានស្ដាប់បងប្អូននោះឲ្យជួយបញ្ចេញមតិទាំងអស់គ្នាណាបកស្បែកអានោះប្រឡំបើទាំងអស់គ្នាក៏និយាយថាម៉េចគេថាបកកាន់អំណាចចោលប្រកាន់សភាអឺរ៉ុបថាជ្រៀតជ្រែកណាចូលកិច្ចការផ្ទៃក្នុងកម្ពុជាដែលកំពុងមានសន្តិភាពណាបកកាន់អំណាចឡើងយល់អត់ម៉េចមិញតាទៀតឡើងយល់អត់អត់តាន់យល់មិនរីវរី អាសាអីសាននឹងគេថាអញ្ចេគេថាពួកអឺរ៉ុបហ្នឹងណាហ្នឹងហើយគេថាពួកអឺរ៉ុបហ្នឹងជ្រៀតជ្រែកក្នុងកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់កម្ពុជាដែលកំពុងមានសន្តិភាពអាស្រ័យអីសានអាចថោកទៀតហ្នឹងវានិយាយអញ្ចឹងអត់កំណើហ្នឹងវានិយាយអញ្ចឹងតែម៉េចពេកគិតយ៉ាងម៉េចដែរនឹងសម្ដីអត់កំណើហ្នឹងមកក្បាលហ្នឹងយើងដឹងយើងដឹងរួចទៅហើយរាល់តែរាល់ពេលដែលសហគមន៍អន្តរជាតិ តែងដាក់សំណើទៅដល់រដ្ឋាភិបាលរបស់ក្រមភ្នំពេញសូមឲ្យគ្រប់នៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យលោកមន្តចៅនៅការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សឈប់ធ្វើទុកបុកម្នេញទៅដល់សកម្មជនរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិពួកអស់នឹងវាតែងតែចេញមកប្រឆាំងចេញមកប្រឆាំងហើយថែមទាំងចោទគេត្រឡប់ទៅវិញថាគេនឹងលូកដៃចូលទៅក្នុងកិច្ចការរបស់ប្រទេសជាតិនៅរបស់ប្រទេសខ្មែរតែតាមការពិតសព្វថ្ងៃនេះស្រុកខ្មែរណា ຈັນເວມັນຕ້ອງຕະລຸກໄດ້ຈັນບໍ່ຢູ່ຈຶ່ງກໍທີ່ນັ້ນຈັ່ງປາບໄດ້ອາສະວະອີສານຫນຶ່ງໄວ້ຍັງລົງຊິດມະນຸດໃຫ້ຍັງຄືຊິສະມາຊິກມະເນຍັງຄືຊິສະມາຊິກມະເນໃນក្នុងກິດປ້ອມປຽງໃນກິດປ້ອມປຽງກະຕົວສະຄວາຍຂອງລະບົບສັດທິສັນຍາ 23 ចាំផ្ដាំទៅអាសាអេសានហើយមួយទីណាអាស្វាអេសានកុំខ្លាចអាស្វាអេសានមានតំខោតតរួតដោយសារចំនួនបរទេសទេកុំភ្លើភ្លើចាំចាំចាំជំរាបអាសាអេសានចេះសំដីអាសាអេសានឯងគឺថាថោកទៀតជាទីបំផុតឲ្យតពលរត់ពលរត់ឲ្យស្ដាប់បានស្ដាប់លឺគឺថាគឺមានការចង់កំហឹង ណាគឺថាចង់កំហឹងយ៉ាងខ្លាំងខ្លាចំពោះអាកាសសម្ដីអត់កំណត់អាស្រ័យអីសានហ្នឹងណាអញប្រាប់ប្រែងទីទៅអាកំណត់ឆ្កែអើយអឺសំទោសឆ្កែអើយឆ្កែសំទោសឆ្កែចេះណាម៉េចឆ្កែចេះណាឆ្កែម៉េចមកចេះណាកុំចោតណាសំទោសឆ្កែហ្នឹងហើយណាឆ្កែ
hay cứ thắt cái chế nó cứ cái miên cứ cái dương từ tôi thật cái cứ chế cái đại lỡ đại chế cà phê chặt té cà phê té té sầm ấy ấy sao phải chăng nữa mà tai à sầm ấy à xa ấy xa nè à à thao kia à tận ngắt à tận ngắt kia sờ duôn nó mùi nữa cứ tha về ấp miên này tê sầm đẹp mai chưa nè trong prap chăng chế dư rô ba kê ấp miên từ lúc loan rương nó khơi đông tê mai tê vẫn tay kề miếng cả ta bật cây rồi bao kề nay kề cho hai tờ lấy khay mà khay bay tàu la cao sớm muối này ao khay miếng sứt rồi lấy tiếp miếng xanh để tiếp miếng mà khay bay tàu la miếng miếng là thịt chín từ tay này tay của a cả ấp cầm nát ai a cầm nát đây là chan a cầm nát kia sờ duôn ai nữa ngá cứ tha vì ấp đắng sao ấy tê tay cho anh kết mơ à duôn à chân đấy đau hoa ngay mình cầm lúc sao mà anh đi cứ thằng lúc cố chơi mà lại mà cố nó khay rót ngay nữa cứ đọ rô mà anh của anh rót ngay nữa vậy ấp thôi ta mới cứ a cả co anh của anh đang ớt anh đang thả à vua là chân đi cầm tung tạ cô nó sốt mai như này, nè con tạ bờ sân thì của anh à của thao tiếp anh ở đây đi cái kinh đang mai thả vua cầm tung tại lúc mai vua cầm tung tạ cô mai lép đất mai mai sầm lắc mai thì riêng rồi ngay à cầm nát thao tiếp anh mình đang đấy à tít co luôn của anh mình đang ở, nè à cầm nát ruột của anh ruột, nè thao tiếp khu sài gòn, nè thao tiếp cả nữ thao tiếp cả nữ à sầm kinh đang lắm เย็นได้ตัวเราทําแต่งานให้กําหนดอารมณ์นรกอากําหนดที่สกอยู่อาสาไอ้สังนะอาสาไอ้สังอันมันได้ยกสมเลงให้สมเลงให้ยกมาพิจารณาจะมากระเตะให้อันเกิดเจิ้งยังสมเลงเท่าเทียบจอยได้ไอ้นั่นสมไปแต่ปองเอาไหนก็กัดกันไอ้เจ้าให้ได้อากําพูดเท่าเทียบไอ้เจ้ามาเชียมเขาเก้นะอาเท่าเทียบไอ้เชียมเขาเก้คือมาสมานปะปุ๋ยคือกรมฟาดีไอ้นั่นเท่าเทียบสบายมากปุ๋ยไอ้ได้ ซ้อมตัวเหม็นเหม็นเจี๊ยดอกบองอ่อนโกนจ้าคอเด้กรมครัวซาอ่ะจังอ่ะกำนัดเตี้ยสกอยวนนั่งอ่ะคือทักเกออดเป็นจังอ่ะกำนัดเท่าเตี้ยตั้งเต้นะบุกอดเป็นทวยมวยนั่งอ่ะมองไม่ได้เป็นทวยมวยอ่ะมองไม่ได้มาดันปลอกปลักเนี่ยมั้งทักเป็นบองโอนนั่นเป็นจังอ่ะกำนัดเลยเหนือรุ่นนั่งเต้กินอัดโจ้เด็กโอเคอัดโจ้จะเต้ตั้งเต้ยิ่งทำมาใหญ่เท่ไหมเต้ยิ่งรู้นั่งจมูกเก้ยิ่งฟังดอกเก้ยิ่งฟังดอกเนี่ยหน้าต่
Hãy lo sắp cây rồi để xa dươn rồi để xa chân. Nó hãy cho cần chết dươn cho cần chết chân á. Đang bây cho ẩm nay bởi chi cho anh khai mà chỉ chua chim khai mà sửa lạc khai ấy đừng á. Nó ăn cầm nát thao ăn cầm nát nó rút. Nó xong đây hãy nghe xong đây dây ao thật thu phô dây ao rút rút bờ hãy chăng phơ. Nó có là thơ cần chết dươn cần chết chân chân á. Hãy chơi mà thơ cần chết bò tên tên cơm ba chiếc. Hãy mà thơ cần chết dươn rộp tên khai phô chiếc. Ai cứ thua ăn cần chén mấy cháo nè mấy cháo hà rồi à cô chú nè cô chân nè tôi chén được không lúc kịp sao nè à sản năng chân à sản năng luôn mà tôi bằng ôn luôn chân bằng ôn luôn chân chẳng có bị chế vận tải nhưng chẳng sản năng cứ sản năng từ lỡ à nó thang má đấy cô nó thong đang chân chân ba cái tay sản năng nâng mới à mê đang ngồi viên tay mà đó nè riêng đại tha ở rập lúc lúc bay á cứ kia ở lúc thế vận tải buộc mai mai riêng đại học này cứ xong ở chùa đồng chết bỏ đặt bỏ chết thì sao mày cứ chốc chốc bà thao tiên bay nhầm thơ kinh chèm nhé. Mày tê bàn tay thơ chè bằng mà ra chuốt đơn tư tức đây là bậc mày. Nát quả thao tiên. Của anh như phơ ra báo nát của anh. Công tha sẵn đây anh chanh máu công thoa là kê trước mày là kê trước anh tiên kì biết đặt ác đau cực cả hai đặt bà đá xa chê bà cháu tao bắn ngay. Anh sẵn bay kê chê bà cháu đặt bà đá xa nó ra tới. À thao tiên à xa ấy sang. Nhá. Của anh đi. Thao tiên nào của anh thao à. Cô mai nhà còn lấy nơi mai em đâu không nữa. Nên nhầm xe thức nông là Sophie Anderson. À Sophie Pitch kê tử xe kia sẵn lấy màn dạng này. Chọc chọc mai mê cho Sophie Pitch hả? Nhóm cái bài hát đứa xô sẵn lấy hả? Nhưng chắc mặt nhầm thật nhầm ở chỗ chất sạc thế. Cô án non bị ả rộp tha và ba là cần chơi chú nông cực nhầm ở sạc thế. Vì bố phía xa vì chênh mau cứ tha việc đọc xa. Cô ạc đọc xa ông nè bố cái nhắc hàng đọc xa. Nó anh ta vậy cái nơi, cô ở Europe á. Khi trân tay đâm mà lư ở rương bởi đây phải chăng. Vì bố bố ấy nghe do ẩm nay của anh ta chi choan phơ bạc kê sở báo đó. Khi bị xách cả nạc bạc bạc trang năng tay mà đâu. Mình ao kia luôn tay chăng mấy. Nó, bà hãy từ tôi dọc lên với kê bạc trang rộp quan điên đó đó. Hay hãy bà bà họ có làm kê thạc tay phải mình là tìm chụp lật tay. Nó, hãy bà phơ bạc kê mình ao kia sở đăng lư mấy. Nó, hãy dọc lên kê chăng thét kê chăng ạ thao tiếp của ạ thao tiếp. Nó, anh tiếp của anh đó anh không biết mấy cái chuyện này anh đặt cuộc đời anh chỉ ăn từ đồ rau luộc anh luôn cái ác xa ấy sao này, nè,
chạy trong đám nhà ta xa ai san đám bay ai và thay con ba na và ta kết thúc câu thì lúc đấy nó cái cáp đây nó ngồi bọc trong nông phơi nhé đăng tử na đặc biệt đăng mười rồi nhé đăng trong phim tử kinh của anh quạt tay và đăng na và đăng tử có mai mà chơi lúc đấy nó không cầm chi hay phải tự duôn thôi mà giặt luôn á duôn hành trần lâu đẹp ai sang nè thế nhân trong đặt đăng ngay đặt đăng kia và bảo anh mỗi rồi nè đại kia nè đại kia ơi à mê thao tiếp phải nâng nó đăng lên cho nó ta phải sang ơi phơi ta ăn kia này chẳng phải đăng á thấy phải đăng mới anh chui sửa ơi chăm với chăm ta có thể là một chút xa này hôn bà phía xa này xong rồi xa nó thật được tế không ai cũng không nên săn tại phía ừ thật vì như thế nó cứ thật vì như thế chọc bật lên nhận à khô thao này nó à khô xa đi ta chùm nó lấy nà mũi tới để thật không ai nên săn tại phía săn tại phía đã cũng bông tay ná phần dọc đây thì kia xâm bay và chia phô rồi bị riêng rồi bạc rộng cổ xa nâng rư săn tại phía về đây phải chia phô rốt khám ai không đam từ nắm phần lất ba nơi phần lất tập hoa cả sự cam ăn miên tiệp xa rung chắc thông xa cam để băng nơi sông mai phải trông nó mất phía tàng sông ai na tới xanh được hiếp xua anh bên nạ xa ai xanh à cảnh chắc xa ai xanh xanh được hiếp đây cùng phung ra sông khai đau bằng không phô rốt khám ai ai xe thác ốc cùng xanh được hiếp còn tại phô rốt khám ai xong rùa phong còn mình ai rùa đây nâng rư xanh được phép quả đây là cha ngay nâng đau nà dễ phiên nâng ở tại lưu sâu bình dưới phía trong phút ra là cái chuyện mà hai việc tha à xa ấy san à cầm phút à cầm phút nó rụa thao tiếp à cũng à nó rụa thao tiếp cầm nơi à nó rụa thao tiếp anh pha phải anh chê nó rương đây là anh tha nó xanh được phép hãy bớt sốc kê mơ à hãy bớt sốc kê anh đánh kê phép anh tha ô con xanh được phép không à nó bên đây tha tao gửi nó cương kê tử xe đặt son để tiếp đây cái ông phong rock cái ông con son để tiếp đặt cái miếng từ sân kem lúc lúc tôi bị làm tích ó chia bị xe nè cứ tha anh à là mong là tăng phí sáng quan của nó tăng sắp mong đặt cái chập bách và chốt nè mong anh mà đang xin của anh sân khô mình dùng khao chân tắt anh xe chân tiếp là ông con son để tiếp ông con tắt khô mình dụ rộng đây thì mong mà đây lưng sắp á con mai son để tiếp cô biết ai còn bông soi sắp nữa sau sắp nữa lúc tụi này không ai nung cứ xong để phép bố vui ở viên lắm chắc là thay lắm xong để phép bố vui ở viên lắm viên mẹ phải chia phố rõ thay mai miên xong để phép tê cứ xong để phép bố ả sẻ chia mai nâng trong bà tử vinh chân á ả xoa ai xan ả xoa ả xoa cái ả ná tha và xong chỉ miên ca phạc đô mê nó bố ấy nhưng mà thế à ngọc bạch thì tụng vay thì cho ta ấy thế còn ta phải chia phố rõ thay mai xa đó cũng ngọt đã ta mà đẹp ta mà thay tất có bố ấy lung ngọt đây trong bà tử vinh chân là bố ấy chân bạch ca con ta phải chia bố rốt thầm ai sao tụi ngọt đang có lung ngọt đây sắp thay liệt phải chia bố rốt thầm ai rùa nơi xa ngay mình sẵn lạc mà ngay ta phải lưu bà mát nhé để sẵn lạc mà thay cái phút sẵn lạc cho nó xa lương nhiên để xa ta ăn bơ không xa nó không thua xa ớt mình tè sẵn bánh thầm giọt đây thì là bỏ quạt mình từ tôi không ra lý sao này nó không thăm và rồi không không quên như này từ tôi không ra nơi anh chụp với sao rồi bỏ chế bỏ rắc mai hết ạc miên tê mình đây chỉ từ tôi sẽ có cả bớt bỏ để trả nó đi hay tăng kinh nghĩa cái tha tới thạc kê nâng liệp bỏ à kê nâng à sủ tại ẩm bơ thao kê rồi bỏ phụng đi với anh từ tôi sẽ có lấy ngày môn mình kê bà tha cùng ai cho ơ đây mua cho ơ cho ơ kê bọn chạy chào anh chị. Bà con cười nhưng ta nhắm cài sao bảo mà cái slow tầng ấy đang chúng khắc đau bây giờ nào bằng play cáp bằng cướp bố á chúng sắp mất à bằng play cáp bằng tầng mà nè à sài sàn sắp mai nâng á ớt miên sân để phiếp tê anh con là dô đừng thay cái áp sân cái phiếp có chênh bị áp mọt cho áp sân kìm có chênh bị áp mọt cho à sẽ có trên tập vì một cháu cứ tranh vì bữa cháu ấy ngay vì ăn bên ăn vì ăn bên đây xong bây tay bàn tay nè à xong thì phép cứ việc cháu tranh vì ăn rồi rút ăn một chén bữa à sẽ tập bè nè nè cứ xong thì phép không đâu tao bảo bao quát mà ăn cái ba ngay tại anh này là say thay xong thì phép đó nghe say thay bơm dây bơm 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 chốt nó ăn dây xong thì phép phải khai cái bằng bay bay sân xe quá của ấy
ấy chắc thử không răng tôi không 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 răng gì chứ thay cái mà sẵn để phép chứ hả đam bây ở đây dụ tôi bị xua vì bố khỏi mê xong tôi phim vào bánh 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 cả bánh qua của anh mua là của anh chứ mà của anh khoa chua bác mẹ mày cầm say ta xong để phép thì bắt bót bánh gây dây tên về bố hơi tại hãy bình tĩnh bằng khơi ca phân chân mẹ cái chê với cháu nó hạt thao phép mà hả nó rùa chạp chết nha anh smile ấy cho đang ở bên tên cô sớm có đang chê à sốc ấy xanh để chân phì dươn một nơi xoài riêng nơi sọc rùng đuôn nơi chọc rùng đàn dươn kháng trường tương khiếm nhạc xoài riêng này ta khiếm nhạc xoài riêng cho mất nha sốc xoài riêng khách xoài riêng nha sạc phía ở rốt chiêng của mươi rồi nhạc ban khai là nó côn đau sọc ấy xanh đai mình ban chạp của kia đã cục chứ mình tha nên á, à sầm đây vì cái tha, vì ăn khoa tha sầm đây vì dây dây mau thì mới kiếm đơn sầm đa vì thao tiếp chẳng ai vì ăn khoa vì chơi dây đơn rồi đã cái khoa muốn á, nhưng chưa có tên mẹ tên, à sầm đây thư thư nó số, khoa kê to tên mẹ tên à, đừng vô một tụ cái này à, cứ tha sầm đa sầm đa là ruộng đi vì ăn miếng cá yên khoa sầm đây chẳng ai sầm đây à sầm đây phía xa đi chơi mau vì ăn miếng cá bên sầm đây tính á, nuốt cuốt khô này thì này ông chàng này, thấy chẳng tôi đăng kia chẳng mấy á, à sao ai sao? Ai mình mềm ai mà chăm lại thật răng từ phía nơi dưới ra ra đầm lấy chứ xong bây giờ phải đăng sụp xong đằng xì nó phải đăng cao phá xong bây giờ phải đăng bùa dưới cặp tay cặp bóng phải đăng cao phá nè hay như vậy mình chết phá à thao tiếp à nó rùa áo và chơi à nó tẹt bánh nè con mai bùa dưới còn biết được ca mình biết được ca nha con mai mà kia to thầm em tên là đầy dương chiên nẹ ngó bịa rồi tha phải ba môi chẳng muốn tay dầm đây chanh môi dầm ngơi là ngôn khăn bốc mà à thao tiếp à là ngôn khăn khăn chơi tầm lại khăn á dây chanh môi mình ta khăn yên xa phía xa ấy dây chanh môi ấy mình là khơi ấy mình là khơi thả hôn xay mình khẽ một đó khăn này cái thả hôn xay là ngôn khăn chứ à nẹ ngó bịa cái khăn chứ à hôn xay đi ấy mình khăn kia đấy hả cái này nữa ấy mới chừng tia chắc là nát cái chưa ấy mẹ cái chơi bà chào rồi tao quên nhá hay à con cua sập hiêu nhá mà dân cái sao bắt cái sao anh chết ngót á nè cái sao anh chết ngót phát cái ớt à ngót á quá thao tiếp á anh phát cái mày chứ anh từng ngôn khoan nó ra đó cái tay anh vô sập đấy của anh anh phát cái á tay của anh nhá tăng khôn chỉ để ớt cha tăng khôn chỉ để trầm trơ tăng khôn chỉ để giọt rót bàn tay sai sập nắng bàn tay sập này sập đâu chạy băm băn stone chua nước nóng sốt này nè sốt này smart to mình dễ dàng cắt xong coi khinh thun thiệt mà cái nạp bạc thì chia cho nên dễ chân mắt miền tây nhà khu cơ bá là khu xa lắm dương khinh của mai ngay môn nè bữa tập ca đại ca đi ăn từ lơ sạt tray đại chia mình tray police ra cho ai quát bằng bao côn còn tại quát bằng pin cái tap cái chia mà đái bằng bao côn được để clean nó sạch clean á miền tù chân mắt là lên là lơ chân đầu là phim mình ấy mình đái facebook nạp mài ngua tới ba chiếc spray chạy chiếc spray giờ sẽ cho nó tôi chỉ minh liếc nó không cua đó là mà sai tôi mà cho nó sầm đây quả xoài sàn gì chứ mà là lấy là lấy cái chứ nó quạt lơ ăn nó không muốn gì chắc làm về ngay năng ngày tấm cha chân các bác kia năng ngày nhóm trẻ tay trẻ lan năng ngày tạm bất mà nên rót tham ba để rót tham ba lúc ta rót tham ba nắng bóc nào chúng tôi rót bóc nào ấy đại sập sẽ bắt nâng rót chiếc chân anh ta chiếc tiền chân hai rót tham ba bạn bạn ta sắp ngay rồi hôn sáng chân ẩm nạc nha mẹ mẹ bố rõ bó chân áo ấy cứ hôn sáng thoàn tự chân tới cứ rõ bó hôn sáng mẹ mẹ rõ thà bá cứ rõ bó hôn sáng nhóm chết chết tại lòng nâng ai xong mấy xạ cô mà rõ bó kia từ tu sqo rõ bó trông hôn phê nai nát gạ từ tu sqo thà chi rõ thà bị ba nây bởi tê chết mối tê rõn tay chết cả nạp bạc tay cùng bóng nó pra nó ẩm nạc lạch ca không tạc cúp rõ bó tê thua bác bố rõ thương anh cái ở từ tour score bao trong không bên tha chi và tha bị ban các nông bờ tây mũi tên nó xong phải bị cho bạn mà sân chỉ kia từ tour score game mấy đặt vị trí chặt vị trí mà ca đã cầm niềm trong tên à sao ấy sáng cứ bị đẹp nuông bị rọ bóp mê cháo khót chuyện đẹp bánh hôn sài à anh chị rọ bóp nè chưa mà men chị sọc phai riêng sọc phai riêng khai phai riêng nhiều khi mẹ sọc phai riêng khai phai riêng không không đơn sa không đơn sa không đơn hơn ตราบไปออกมองกะอึนุ่มเนี่ยใส่เรียงจำเนี่ยใส่เรียงขันเรียงเกสลอกระดิ่งนั่งไอ้บองบองคริสตินากรรมกับท่าอัศวะไอ้ซานคือเวียคือเวียชกุดนั่งรอพร้อมจัง
Nhưng vô này ta bằng nhưng rốt thang, nhưng vô thang. Anh rốt thang và bác. Chết ta chỉ làm rốt thang và này. Rốt bóp tính, rốt bóp tính. Cứ chìa rốt bóp, cơ bóp chìa rốt bóp chìa. Vì ở trời ca này chết đất tế cứ mù dân ca ca. Anh đâu rốt lại, anh đâu ở chết yên. Cứ mang dê ở bây cơ đâu. Bấm play ca bất nước chương. Bấm bà cứ thang vò là mấy cứ bị thở ca bằng chân. Rồi à xa ai xa anh ta nghe, à xa ai xa anh. Vì ở bên ta yên, mà xong bây ta xong bây ta. Vì xa anh viên dây chanh máu. Vì ở tầng tập tầng tư. Vì ở bên khâm xa xong bây tích. Vì ớt phòng. Vì mình sức ở vấy tự đạp đăng. Sa hạ rốt ảm rây sở khi ảm rây của môi rồi. Vì mình sức ở vấy tự đăng kì. Cô ăn đặt kì. Cao tu rốt thang ba vía. Đại rủng lốp sức. Đại cầm tích kì phương ba kì. Đại khai chìa. Giờ sự khai chìa. Khi tự có dầm lạc. Chị chụp tay. Hay ớt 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 អត់មកអាគាត់អាគាត់ទៀតទេអើយចែសម្រាប់របស់ក្រុមភ្នំពេញណាឲ្យតាប្រទេសណាមួយដែលគេប្រកាន់យកនៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យគេប្រឆាំងនៅឲ្យអំពើយួនក្នុងប្រកាសពួកវាគឺវាចេញមកប្រឆាំងហើយពួកវាដឹកនាំបែបកុម្មុយនីស្តដាច់ការអញ្ចឹងវាស្អប់ខ្ពើមប្រទេសស្អប់ខ្ពើមនៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យណាពួកអាមេរិកឆានហ្នឹងណាទៅខឹងណាគេចេញមកប្រឆាំងអញ្ចឹង นั่นน่ะเรียกมันได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ล้อตรงเตอร์จะเถื่อกาเด้เอาแต่นิยายใจมาเพียซาเวียมันได้ปลรอดตาสลั่นเป็นเจ็ดโจ๊ะเจ็ดคือตาสับเตอร์คือตาซึมสตุกพวกมาเป็นพวกบิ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 บ
thay là phụ ảnh sai xó lắm á. Phụ ảnh ông nâng á. Tư viên mình đã chê này dây có họ bấm play bấm quán vi vô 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 đang á. Thông ra này dấu bay tôi chê là bay cái chê chất là sao. Nó sao bà chá mình biến cả họ biến cả bắt bay nữa. Cái này được cái này này. Con tay phụ ảnh rõ phó một viên bước đằng sau đây ơi. Vì muốn đặt bằng châu dương, mình muốn sâu châu dương á. Tư viên mẹ ra cái kê thư lưu kê tha thế. Tư viên mơ lưng tổng vơ vì mình kẻ cha là cam bóc kê vì mình là thương ca. Nên ông ca cái mẹ sao bay phải một tích bay cái đông nữa. Cái thứ ca thì bóng cái đông á. Hay bằng cái đạo ấy đó thì mình mẹ đang chết cả bất lấy tha thôi là rõ tha ba. Rõ tha ba chứ là nó bóng bóng ca đấy. Rõ tha. Đúng rồi. Chụm mô ta là ta bị ba đó. Dạc mẹ. Nên là ngày nâng phụ dưỡng trong tranh màu này dễ kẹt tôi nâng bất cả đặc kỳ của phụ bà cao sọc ở bà cao nơi sọc máy. Hay nâng xin đầy rộng bà ả mê đắc nôm châu mà xếp đại cổng vũng đắc nôm bà tê khmai sọc ngay nâng vì sao cửa nhẹ nôm phía bà viên cứ ả sva y sàn. Tại vì cổng vũng tế nâng đáp bằng hai nơi xin đàn thao bà viên bà trang nâng bà tê đại kê bà cao nhô nửa thiện là thịt bà chê thập tay. Hay cầm niếp rộng bà xạ cô mà rộng đạ tê lơ rộng bà cứ kê cùng phong tài cho rùm chùi là bộ rọt khmai vì chùi sát đa nơi lợi thịt vị trí thập tay nơi sọc khmai đại cùng phong trớt bắt bóng đại xa quả chân của đại ca nâng dịp làm dồ và chẳng là xa cô mở rộp kê mình phụ người tầm tài tế kê cùng phong phụ đau chia sầm khăn nông ca chùi là bộ rọt khmai xong bóng phong phong bạc tất chật vì xe sở cầm chân đại quam trơ nơi cả nạp bạc dịch rô chết xong rừng mòm lang dương phong bạc tất chật dường su su được ao kia dường ngớp láng to ba và chăn tiêm tia do các bạn nơi là thịt và chia thắp tay lóc bấm bắt lại bắt được cao đồng lô sinh mà nung bố ạ chân đại cao với cùng phong tại sờ chiêm rồi nhờ nhua xạ phong và lóc cùng phong tay sầm phong các ba phong bia làm hơn cái chia ai và chăn dường su su được ao kia đừng quên cùng bạn tập trận nhân sông an bắc chờ cầm chặt chân các ba tịnh cầm chặt chân tốt bắt bắt nam là đừng lo đi đâu chung mua đơn này bạn đưa lên tối trong tập của bạn tập này đây có than dễ xong ăn mình xong tao với xong cả than ở thiên lai ca từ căn bờ tê khu miệt tê pro khai kê sai chồng ho ơi pro khu miệt vừa rồi bà ha đang đam âm nhạc pin nè rồi tha bị bá snatch out này chồng này ai bờ tê máy co vía mình copy khu miệt đây đôi snatch mình thiên lai ca tê hai con mình men rương à san men lúc đây tô không cây ca không tê không được bao bát tê nam mới đại làm trái cứ à cô à cô đang việc hiền thay ca tại ca bát tê cô mía thì phải chọn cây cô viết do có phong làm nai kia đây ta nè bị phong cà phê phong bồ đề cây tầm ta đấy và ca tập hoa
ន់អំណាចតាណាតារានារានារានារិតអីចង់យំដែរហើយដាក់ស្រែកលប់ចឹងទៅហ្នឹងហើយចាគឺយើងទៅតែចាឲ្យដល់ពេល2013លួចស្លឹកឆ្នាំពលរត់គេកណាប៉ាសង្ជិះឆ្នាំឆ្នាំពីប្រមស្លឹកឆ្នាំលួចស្លឹកឆ្នាំខ្លន់គេណាយកស្លឹកឆ្នាំមកមករឿងប្រហូតដល់សប្ដាហ៍ហ្នឹងឯតាពេលពួត2018ហ្នឹងមុនបោះឆ្នោតរំលាយគណៈបកសង្គម2018បោះឆ្នោតឯងបាក់ឈ្នះខ្លួនឯង125អាពួកឆ្នោតឈ្នះជួយតារាឈ្នះហ្នឹងហើយពួកឯងនេះហ្នឹងហើយតាចូលលេខ account មួយទៀតហ្នឹងចូលហើយនេះអំដៃណៃរហូតតាអញ្ចឹងអា account មួយទៀតអត់ដឹងណៃអញ្ចឹងស្មានតែដល់ទីដល់ឈ្មោះទៅណាបាក់ហើយចង់ស្គាល់ស្គាល់ប្រលេអីអូចឹងអត់ដឹងតែឈ្មោះអខោនេះគេដែរខ្ញុំចាត់ពួកក្បត់បាត់យូរមែនតើឆ្ងល់ថាទៅណាសង្ស័យត្រូវជំនុំត្រូវគេចាប់យកទៅខាងទុកនៅតែណាបាត់ហើយមិនគេដែរថាជុំយើងដូចបាត់ខ្ញុំចាត់ជុំក្បត់យូរទីព្រីងកោណាដាក់ស្នៃយកទៅបាត់អីអឺគ្រីស្ទីណាក៏ថាអាស្វាអាតាស្វាអីអីសាននិរុទ្ធដោយសារស៊ីអាចគូស៊ីអាចអាក្បត់ទៀតហ៊ុនសែនបានជាវាខំប្រឹងនិយាយខ្លាចអត់អាចហ៊ុនសែនស៊ីអានេះវាមិនមែនត្រូវមកថាស៊ីតែលីមុខហ៊ុនសែនទេសំបីតែខ្ចូលថោមក៏វាត្រូវតែអត់ថោមហ៊ុនសែនដែរអាដេរឆាមួយហ្នឹងហ៎អូខេកូនម៉ែវាមួយម៉ោងជាងដែរកូនហ្នឹងអាបានតែចាំបិទទៅហ្នឹងហ៎มันจังใจเฮ้ยมันหวยเก่งไปใจมาสร้างสร้างแม่นความยังกาแฟให้ผองเออยังไปให้หวยเก่งนั่นไงบ้องเปิ้นพวกเจิ้งนั่นไงสมมุติซื้อบ้านสำนักบ้านที่เด็กซื้อไอ้อันนั้นเวียมือกระดาษมันมือกระดาษมันใต้เจวีอ่ะอ่ะของทางเจวีอ่ะอ่ะอ่ะอ่ะก็ไม่ได้เจ็ดแต่เอานี่แค่นั้นไงตัวจะบ้องโอนมือคืนมาคืนอ่ะก็ได้เนี่ยน่าช่วยแซ่บช่วยแซ่บอ่ะความสำคัญเก่งมาเจ๊ทุ่มตรุ่มเนี่ยប្រហែលគាត់ទុកចិត្តតែគេនិយាយបានគេតែអួតគេចិត្តតែក្អេងក្អាងក្អេងក្អាងអាសម្ដីចិត្តមកគេមិនដែរឲ្យតម្លៃផងទីទេប្រចាំកប់កប់មកគេមិនដែរគេត្រូវនិយាយដែរបើតែគេមិនដែរទៅនិយាយស្អីផងនិយាយដែរហ្នឹងគឺមិនដែរចេញអត់ទេនិយាយបើតែគេលេងគេអាសាអីសានពីព្រោះថាអាសាអីសាននិយាយគេមកដល់អត់ដែរចូលសាលាខ្មាស់គេណាតែយើងកាន់នាមជាអ្នកនាំពាក្យណារដ្ឋាភិបាលឬរដងរបស់ហ៊ុនសែនមួយស្រាប់យើងចេញមកនិយាយចិត្តជាមនុស្សរងងខ្លាំងងើបបកកាត់ហើយអត់មានចេញការខ្មាស់អៀនសុខខ្មាស់គេអត់ហើយជិះផ្សែហ៊ុនសែនទៅគេក៏មិនចាំណាណាចាអឺនឹងតែនេះក៏ថាអាស្វាអីសានវាអត់សុខពេកវាចង់ឲ្យគេជេរវាលេងណាហ្នឹងវាចាស់ឡើងវិញហើយហ្នឹងហើយពីខែនេះកំពុងតែប្រយុទ្ធជាមួយនឹងអង្គរចាក់ស្មុកឡើងតក្រកអស់បណ្ដាញ Facebook ខាយពីណាគេអង្គរចាក់ស្មុកអូខេព្រីកូនចាំនឹងខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនដល់បងប្អូនដែលបានចូលរួមតាមដានស្ដាប់យើងទាំងពីរអ្នកម៉ែកូននេះហើយខ្ញុំក៏សូមផ្ដាំផ្ញើទៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរកុំតក់ស្លុតកុំភិតភ័យអីมันមានទេនៅស្រុកខ្មែរ COVID-19 គាត់ថាយើងត្រូវរក្សាចេះថែរក្សាសុខភាពចេញក្រៅពាក់ម៉ាស់ពាក់អីទៅព្រោះប្រទេសយើងគឺជាប្រទេសមួយគឺថាអំណោយផលពីធម្មជាតិល្អខ្លាំងណាស់យើងមានអាកាសធាតុក្តៅហើយសើមមិនមែនត្រឹមតែក្តៅដូចជានៅអាហ្វ្រិកទេយើងក្តៅហើយសើមទៀតជាតំបន់ត្រូពិចបើចឹងវាអំណោយផលខ្លាំងណាស់សម្រាប់តែជីវិតការរស់នៅយើងអាចការពារបានហើយអាមេរោគនេះគឺវាមានអត្តពលវាមានកម្លាំងខ្លាំងវាអាចរក្សាជីវិតយើងបានយូរគឺនៅទីកន្លែងត្រជាក់ដូចជានៅទ្វីបអឺរ៉ុបនៅប្រទេសអឺរ៉ុបដែលសារជាប្រទេសមួយឥឡូវកំពុងស្ថិតក្នុងរដូវត្រជាក់បើចឹងវាអាចឆ្លងរាលដាលខ្លាំងតែគេទប់ស្កាត់ហើយគេអត់មានទៅធ្វើបំភ័យពលរដ្ឋគេរហូតឲ្យណាត្រៀមប្រឆាត្រៀមអីចាំមកទេណាអត់មានទេប៉ុន្តែដោយសារអាមេដឹកនាំយើងនេះវាកំពុងតែប្រមាថជីវិតខ្មែរបើចឹងសូមបងប្អូនកុំភ័យកុំតក់ស្លុតអីគឺយើងត្រូវថែរក្សាសុខភាពហ្នឹងហើយហើយបើសិនម្នាក់ណាគេទទួលយកវ៉ាក់សាំងស៊ីណូហ្វាមហើយអានោះមានវិធីបន្សាបបានទេតាមរយៈឃ្លីបវីដេអូរបស់សម្ដេចសេងរតនាគាត់បានបង្ហាញអំពីវិធីបន្សាបនៅអត្តពលឆ្នាំឲ្យតាដាំសកលយកសក្រីខ្ញីក្រូចឆ្មាហើយនឹងស្អីទៀតមានម្ដេចអីហ្នឹងខ្ញុំដឹងណាក្រូចឆ្មាដូចអាគ្រឿងយើងស្វាមជូរគ្រឿងអាជូរមកជូរហ្នឹងហើយយើងយកទៅដាំឲ្យស្ទងនឹងយើងអាចកាត់បន្ថយនៅអត្តពលខាងហ្នឹងកុំភ័យកុំបារម្ភអីយើងអាចនឹងកាត់បន្ថយព្យាបាលខ្លួនបានទេហើយជំងឺគ្រឿងជ្រក់ណាអញ្ចឹងណាហើយអាចជំងឺទឹកជំងឺណា
ខ្ញុំគិតថាវាអត់មានប៉ះពាល់ដល់សុខភាពនឹងអាយុជីវិតយើងទេសូមចូលរួមថែរក្សាសុខភាពរបស់គ្នាគឺសំខាន់ខ្លាំងណាស់ hay nội dung bài đại hôn san này cùng phong bằng phây nữa á, cứ chưa covid nội dung bài rồi bỏ chưa covid nó ta thôi chừng luôn kia giờ lời khai đầm bay tốt tốt làm này là bỏ luôn phai giờ lời đầm bay do từ chua của ác thì có riêng trăm sự lạc mai cả phần đồng tiền trăm trăm sông học cùng cha đào bỏ vốn nên ai sông chun bỏ ai sông phía là o kia cái giải pháp này chừng ngư ca sẽ hai tiền lại chia cái xét sông chun bỏ con xa khi ông năm thay mẹ đau cùng ຍັງເບິ່ງຕົງໂຕຕິດແຮງລະຍັງເບິ່ງຕົງໂຕໄປນັ້ນໄປຍັງໄປເຕີຍຢູ່ປາຕາຫາຍບໍ່ຕົງຍັງຫມົກແກ້ຍັງຫມົກແກ້ສາຈຶນເພາະອັນກົນດາຄູດາເປມຍໍກົນຍໍກົນສາເຕີຈລໍຈລໍແກ້ໃຫ້ມື້ຍໍກົນສະຫຼັບມາເຕັມໄວ້ນັ້ນໃຫ້ດັ່ງໃຫ້ອາດເລື່ອງບັດມາແຕກມານັ້ນຄືບ້ອງບ້ອນເຕີຕະກາປີເຕີບາຊັ້ນຈະມີຄຸມມັນມີຈະຖືໂຄວິດກໍສົກໄໝຍັງກໍວີຫອຍວີຫອຍ
có miền bản miền bản nhà bách chẳng mặt đạch bách chẳng mặt covid đấy bệnh covid có những ai cà phê bán này là được dừng để cho người sốt máy từ covid từ tham viên miền tây tôi chỉ tìm được phần tay dừng cà phê chỉ chìm chế bá cà phê sốt cà phê từ học nè ngày hai kiếp xét cứ sống ở bang ôn thay đại sao sốt cà phê miền trung về bang quan từ nơi trang mưa tây dương miền cà ở quan từ mốc rich brand từ mốc quế na khôn san cầm tung tại tòa trại bang ôn cứ để vô bãi khôn san cầm tung tại tòa trại khôn san cầm tung tại ấp lôi hai bản dân chịu lỗ khôn san bị lôi quật mệt mỏi sầm pè sầm lôi bồ rót ở cái chuối quật đi nha ừ quật quật đang nhảy phật quật thay dương nè lúc này là qua mũi trăm khai bằng làm tê nhiều sao không trăm bên mà nè con trai nè ôn chốt sát nó còn chốt sát mấy đứa sát tại con rất tham ăn con ấp nên lười còn chứ nó còn thử thôi vì thi chẳng nào có chốt sát nha nó lại đã bay rốt lưỡi mọc lưỡi cọt dọc lưỡi để chui tóc ẩm lại mà còn mà men dọc lưỡi đã bay tới chui tóc sát trong covid covid cứ thắt tay cứ gì mà còn con trai bằng cao covid cứ đứa sát tại dọc covid cứ thôi chỉ chuẩn luôn dọc lưỡi mọc tóc ẩm lại mà còn anh cứ chỉ tại nhà và con trai đó nên trong tết rồi con trai ăn ăn còn to làm nay và ẩm lại cái mục tiêu ban tết để dọc bay con trai cũng không thể to cho hay chỉ bị sát tiếp nhé cuộc khám sa rồi ẩm lại nên dù lúc cái cổ bông tay nè cái cổ bông tay chắc được đi xin được khá nè nên sốt máy bắn đa hơi vì muốn nó có cái chắc ở rong đây bàn tay ớt cái căn thì chắc ở rong đời sa tay sa rồi ẩm lại tại chỗ bệnh lên quật lắm thì những dù rong đây đã quật chia cả nạp bạn đây cả nạp bạn được chi sụp tay trong tết quật đôi tay dốc chân tục đặt cái tên này đây một toàn miền được chi sụp tay bật bật từ kia đừng chui trong chơi thôi nè cái tên là gì vậy bộ chụp tên mai vậy chứ nè là cái sơ hàn để khai ở trên miền được chi chân tay được bật bật tay dương mặt bàn của lão anh phải nên tự kỳ cho chị các bạn chứ ngay to su từ học nia con tro cả nạp bạn không chia bản to từ kia đầm bay tay cho kê chụp này to là bàn bằng bồn nè con đây cả nạp bạn sống chết nơi tay cả nạp bạn sống chết môi cốt nam miền tây cả nạp bạn sống chết môi cốt để ai cho cái phụ hôn sai mà con sai cầm bông tại to trọ con sai cầm bông tại áo tiếp đau tim mình trong khai được nhiều bài hôn sai trong tết nhớ luôn kia từ học nia cà phê sọc tiếp đầm bay tay mơ bờ tây riêng nè ai bảo quạt riêng mình luôn kia cầm chặt chuôn kia pin là to là bàn ok ok chào mừng con trai chuẩn bị liên hoan của con bye bye con này bye bye tốt nhưng còn chuẩn bị liên hoan của con học như này chuẩn bị liên hoan bye bye.